أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ŋa Ala tentu subhanahu wa ta'ala, m be salla kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam, a niŋ a la saahiboolu, a niŋ a la buntonkoolu, aniŋ moo wo moo bulata i la wo sinfaa ɲiimaalu nooma, fo janniŋ m be Ala beɲooyaa la subhanahu wa ta'ala, Alamaa Ala ye wolu ŋa sooneyaa. Alhamdulillah, ŋa Ala tentu koteke, tumoo miŋ Ala ye a sooneyaa jalla wa ala, m bee ma ka niyolu tu m bulu, m bala, ka sooneyandiroo ke muumeelaa bee ye, puru ka naa muruŋ naŋ jaŋ ɲiŋ masjidoo to, ka feŋ karaŋ miŋ be dendiŋ n na diinoo to. Wo feŋo mu miŋ ne ti, wo le mu saloo ti. Saloo duŋ ate le mu diinoo la tunkuŋ fulanjaŋo ti. Shahaadateyinoo koolaa, saloo le mu tunkuŋ fulanjaŋo ti. Saloo duŋ, komi m bota a fo la ɲaameŋ, moo jamaa ka sali bii, bari i ka sali ɲaameŋ a ka kaakuyaa. Wo kamma la n na muhaadara tambilaa, ŋa feŋo doolu yitandi jaŋ. Hanniŋ a ye a tara feŋo doolu manketa kooma, bari alhamdulillah, jamaa le naata. Bari bii, n naata a je ko wo taa si kummaayaa, ŋa n na alfaa kiliŋ kumandi n na alfaalu kono, puru a si kaca n ye miŋ be dendiŋ saloo la. Bari a kara jumaa la, wo le mu boyidaalu miŋ moolu ka i ke saloo kono. Misteekoolu minnu moolu ka i ke saloo kono ka bo Allahu akbaroo to, fo ka taa bula salaamu alaykumoo to. N na alfaa miŋ be wo kacaa ke la n ye, wo le mu Sheikh Omar Danso ti, hafidahullahu taala. Ustaz Kebu fanaŋ be n fee jaŋ. Inshallah, niŋ kacaa duunenta fo ɲaato, a fanaŋ na bankewo bi jee, Sheikh Sisawo fanaŋ, jazahullahu khairan, a fanaŋ fele a futata saayiŋ. A fanaŋ na bankewo bi jee bi idnillahi taala, m be Ala daani la jalla wa ala, a si m bee so mantabeŋo la, ka n so ikhlaasoo la. Ka n na alfaa ɲiŋ so mantabeŋo la, kacaa ɲiŋ kono, ka n na bee so ikhlaasoo la, ka diyaamu Ala kamma azza wa jal. Ntolu fanaŋ maabeelaalu, n si Ala daani, fo Ala tabaraka wa taala si n so ikhlaasoo la, n kana janfandi baake. Woto n si diyaamuraŋo ɲiŋ sawundi n na alfaa ma, a si kacaa ɲiŋ dati n ye. فليتفضل مشكورا مأجورا وموفقا، جزاه الله خيرا. بسم الله شيخ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. N be baadiŋolu muumee la bee kontoŋ na, kontondiroo kerekereriŋo be kafoo ye mennu ka tara ɲiŋ kuwolu kooma, même Seeku Keemu ka taa Seeku Musa Jallo bee la kuwolu ɲaato. Wo koolaa n be kontondiroo kerekere la baadiŋolu fanaŋ muumee la bee ye mennu be Senemata naŋ, i be maabeeriŋ beŋo to jaŋ. Komi n na walaa, ali ye a loŋ ɲaameŋ, n na walaa tambilaa be ko wo le ye ɲiŋ wuluu. Meŋ keta sali kuuɲaa le ti, hani saayiŋ n be tentendiŋ wo sali kuuɲaa le la. Waatoo la detoo kamma la, niŋ moolu ye a korosi saayiŋ saayiŋ tiloo sutiyaata le, suutoo janfata. Aduŋ n be lafi la le fanaŋ, komi n na diyaamoo koolaa, Seekoo meŋ mu Seeku Siisaawo ti, a be jaŋ, a si taaliikoo ke, siyuukoolu be jaŋ, Seeku Musa Jallo be jaŋ, meŋ be siiriŋ Bulubaa la, aniŋ Seeku Keebu, meŋ be maraa la ɲiŋ kamma la, wolu bee si nafaa la a kaŋ. I ye waladaa meŋ dii, wo le mu ɲiŋ ti meŋ be dendiŋ saloo la, moolu ka misteekoo meŋ ke saloo kono. Wo kamma la, komi ŋa n na walaa landi ɲaameŋ, komi n si wo fo. Foloo foloo ka saloo la sartoolu keebankendi. Sartoolu misteekoolu mennu ka naa wolu kono puru ka wolu fo. Aniŋ saloo la tunkuŋolu fanaŋ ka wolu fanaŋ fo. Aniŋ saloo la waajibaatoolu ka wolu fanaŋ fo. Niŋ waatoo kunta jee, komi ahkaamu sujuudu sahwi, wolu ŋa a maa domandiŋ ɲiŋ kamma la ka tenteŋ wo fanaŋ na. Niŋ waatoo kunta jee, hani saayiŋ ahwaalu al-ma'muumu ma'a imaamihi. Alimaame koomalankoo la alihaaloo a alimaamoo fee, a be ke la ɲaadii le, aniŋ misteekoolu mennu ka bula a kono. Aniŋ labaŋ wo ye ke al-masbuuq, meŋ mu saabaŋ moo ti, a naata bari alimaamoo ye a daŋ saloo kono feŋ na. Bari ɲiŋ fanaŋ komi a be dendiŋ meŋ na, wo le mu waatoo meŋ diita n na, niŋ wo waatoo banta komi n te tenteŋ noo la abadan. Naa, niŋ saloo la fisamanteyaa mu, kuma jamaa fota wo la, walaa tambilaa. Bari saloo la sartoo, aniŋ saloo la tunkuŋo, aniŋ saloo la waajibaatoo, a kummaayaata komi misilimoo ye ɲiŋ loŋ. Aduŋ si ɲiŋ loŋ fanaŋ komi ɲolu, a keta saloo la sartoo le ti baŋ, waraŋ a la tunkuŋolu lem baŋ, waraŋ a la waajibaatoolu lem, komi madhabu lonnaalu kono, komi waaliyo be de i dammaa teema le. Bari n si a fo waaliyo be lonnaalu teema le, hani waaliyo be i la toolaaroo teema le. Naam, i si doolu je komi i ka a fo le saloo la farloolu, i si a fo saloo la sunna bambandiŋolu, saloo la mustahabbaatoolu. Ali ye a faamu ko ali be londiŋ a la ɲaameŋ. Bayiri moo feŋ be a je a bee mu karannaa le. Naam, bari n be siloo meŋ taa la, wo le mu ɲiŋ ti komi saloo la sartoolu, saloo la tunkuŋolu, aniŋ saloo la waajibaatoolu, sunnoolu, wolu siyaata. Niŋ i ye ɲiŋ doolu loŋ, i si a loŋ wo toolu meŋ to jee, wolu mu sunnoolu le ti, komi lonnaalu neŋo kaŋ. Moo si ɲininkaaroo ke noo le fo Ala kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, wo le ye a yitandi komi ɲiŋ be laariŋ ɲaameŋ, lonnaalu ye a landi ɲaameŋ teŋ, wo le ye a samba hadiisoo daa ko i ye ko, ɲiŋ ne mu saloo la sartoolu ti, ɲiŋ ne mu saloo la tunkuŋolu ti, ɲiŋ ne mu saloo la waajibaatoolu ti, jaabiroo meŋ ti hani. Naam, bari Ala kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye moolu londindi saloo la, a ko i ye, "Sallu kama ra'aytumuni usalli," ali sali, ko ali ye n je ɲaameŋ n ka sali. Ala kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, moo salita a ɲaa, al musi'u salatu, a salliŋ koolaa, a ye salaamu alaykum bula Ala kiilaa ma, a ko a ye ko sali, kaatu i maŋ sali fo siiɲaa saba. A ko Ala la kiilaa ye ko londindi, wo kamma la Ala kiilaa ye a londindi, i ɲanta sali la teŋ ne, i ɲanta sali la teŋ ne, i ɲanta sali la teŋ. Wo joo to lonnaalu ko, feŋ wo feŋ, bayiri ɲiŋ ka, a ka a la saloo maŋ ke a ti. Ala kiilaa ye wo le fo a ye. A naata mura ko Ala kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam londindi. Wo joo to, woto feŋ wo feŋ niŋ ka a ta a la saloo kono, a la saloo si tiɲaa, wo si tu jee wo kamma la, Ala la kiilaa be wo fo la a ye, sallallahu alayhi wa sallam. Wo le na hadiisul musi'u salatu, komi a naata sila jamaa le la, wo le ye a tinna niŋ i ye wo siloolu kafu ɲoo ma, lonnaalu ye kiitii jamaa bondi jee meŋ be dendiŋ saloo la kuwolu aniŋ hadiisi koteŋolu. Naam, wo kamma la i si a fahamu wo ɲaama. Naam, wo hadiisoolu kaŋ, lonnaalu i ka waali dammaa teema le. Wo le ye a tinna i si doo je komi a maarii ye Imam Malik la madhab, a ye wo doroŋ ne karaŋ, niŋ n ko saloo la tunkuŋo mu jaŋ, aniŋ feŋ, i si a je ate bulu, a si a fo ko hani ntelu bulu ɲiŋ ne mu. Komi a si loo wo alihaaloo ɲiŋ ɲaama. Ɲiŋ saboolu fatoo be i teema le. Sartoo, niŋ n ko arakaatee boyita, a maŋ ke laanjuuru kaŋ ti, saloo la sartoo, i la saloo ɲiŋ te ke noo la saloo ti. Wo le ye a tinna lonnaalu ka sartoo londi ne ko ما يلزم من وجوده الوجود ولا يلزم من عدمه وجود ولا عدم لذاته. Ɲiŋ ne mu sartoo la taarifoo ti في الاصطلاح. I ko meŋ ye a loŋ ko a te la sotoo sababu kamma la, feŋo ɲiŋ ka soto, ate mu sababoo ti meŋ ti, wo kamma la niŋ sartoo te jee, sarti feŋo ɲiŋ te soto noo la. Niŋ saloo la sartoo te jee, aduŋ rukusa maŋ naa ka yanfoo dii, wo sartoo ye boyi wo maarii ma laanjuuroo kamma la, niŋ i salita i la saloo maŋ ke sali ti. A maŋ ke sali ti. Bari ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم لذاته, sartoo fanaŋ na sotoo koolaa, a buka ke sarti feŋo ɲanta soto la le, waraŋ a ye sotobaliyaa. Sartoo si soto noo, sarti feŋo ye soto, sartoo si soto noo, sarti feŋo te soto la. Wo bee si ke noo, wo le ye a tinna sartoo buka duŋ feŋo jaatoo kono, bari a be a ye banta la le. A be a ye banta la le. Ɲiŋ joonoo ka ɲiŋ moyi, a kummaata baake. Wo le ye a tinna masala sili lonnaalu je, doolu be waariŋ de, niŋ i ko saloo la farloo, i si a fo ko ŋaniyoo mu saloo la farloo le ti. Baynama lonnaa doolu si a fo ko ŋaniyoo mu saloo la sartoo le ti. I ye a faamu? Bari niŋ i ye ŋaniyoo faŋo jaatoo jiibee, moo niŋ wo ka duŋ saloo kono le, wo nte baŋ? Janniŋ i be a fo la Allahu akbar, ŋaniyoo ɲanta tara la maabeeriŋ ne, a daa dinkiraa, wo le mu sondomoo kono ti. Wo le mu sondomoo kono ti. Wo kamma la a si bambaŋ baake komi ka a fo ŋaniyoo saloo la sartoo le mu. Naa, saloo la tunkuŋolu, wo be saloo faŋo jaatoo le kono. Wo le ye a tinna lonnaalu ko tunkuŋo, wo mu feŋo faŋo jaatoo le ti. Waraŋ a ye ke, hani a maŋ ke a jaatoo, bari a ye tara kerekerediŋo la, لا يمكن تصوره مع غيابه. I te feŋo ɲiŋ na nataaloo sotondi noo la i sondomoo kono, maadaama tunkuŋo maŋ naa. I ye a faamu? Masalan, n be saloo la tunkuŋo fo la i ye, komi jimoolu, ka taa sujudoolu. Saloo meŋ ye a loŋ ko wo maŋ tara a kono, i be wo muta noo la i sondomoo kono ɲaadii le, masalan, ka a loŋ ko, niŋ moo naata ko i ko kaari, i ko a be saloo la, bari komi a be looriŋ ne doroŋ. I ye a faamu? A buka jimi, a buka sujudi. I sondomoo kono ite ye saloo meŋ loo, i te a muta noo la komi ɲiŋ, i si meŋ fo noo, wo le mu ɲiŋ be loo le la. A maŋ tara saloo la hakiika, ite ye saloo ɲiŋ meŋ loo. Ite ye saloo ɲiŋ meŋ loo. Wo kamma la tunkuŋo, ate be Ala batoo jaatoo le kono, wo le ye a tinna sartoo niŋ tunkuŋo buka boyi noo. Naa, fo niŋ kara laanjuuru naata, meŋ ye a boyindi i maarii ma. I buka boyi ɲinoo kamma la, moo si meŋ fo, i buka boyi jaahiliyaa sababu kamma la, sako tawo. Niŋ saloo la waajibaatoolu lem, wo fanaŋ be saloo ɲiŋ kono, bari ate mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, niŋ moo ye a tu jee tawoo ka a la saloo ɲiŋ si tiɲaa, bari niŋ kara ka a maarii ye a tu jee ɲinoo sababu kamma la, waraŋ jaahiliyaa sababu kamma la, niŋ jaahiliyaa mu a si boyi. Naam, bayiri a maarii maŋ a loŋ muumee ke la fanaŋ, niŋ ɲinoo kamma la a maarii si a ɲambaasi, walla a si a dedaa noo le niŋ sujuudu sahwi la. Saloo la sartoolu, ɲiŋ be sartoolu kono lonnaalu ye meŋ fo, foloo foloo maarii fo i si ke misilimoo ti. Wo le ye a tinna sartoo be jee ka meŋ too la shurut wujub, doo be jee ka meŋ too la shurut sihha. Waajibiyaa sartoo aniŋ sahoo sartoo, i maŋ ke kiliŋ ti. Niŋ n ko waajibiyaa sartoo, wo le mu ɲiŋ ti komi puru a ye waajibi i kaŋ, fo ɲiŋ sartoo ye soto. Niŋ n ko sahoo sartoo, wo le mu ɲiŋ ti puru wo batoo ɲiŋ ye saha noo, fo wo sartoo si tara jee. Temboo doo be dulaa doo la ka be, i bee ka beŋ moo kiliŋo la kuwo to, temboo doo be ɲiŋ si tara jee, ɲiŋ te tara la jee. Naa, silaŋ misilimeyaa. Fo kaafiroo saloo waajibiyaata a ma le baŋ? Haa? Bari silaŋ kaafiroo diyaamunteta puru a ye sali, wo a maŋ ɲaŋ na sali? A yaamarita a la baŋ? Mukhatab. Naam, meŋ saata lonnaalu la kumoo to ko kaafiroolu mukhatabuna bi furu'i sharia. Ko kaafiroolu, i ye i fanaŋ diyaamundi le saloo la buloolu la. Niŋ n ko furu, usuuloo ɲiŋ wo le mu tafundi feŋo ti. I ye a fo furuu'u le, wo le meŋ be ko saloolu, meŋ be ko suŋolu. Naam, muŋ ne mu daliila ti? Niŋ i ye Qur'aanoo kono jiibee, suurat Lam yakuni alladhina kafaru. Ala ko, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab. Ɲaato, ɲaato, Ala ko, wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddina hunafa'a, a jiibee, wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Wo kamma la Ala ye kaafiroolu yaamari i ye sali. Khalas. Wo kamma la saloo waajibiyaata i ma le, fo a maŋ waajibiyaa? Waajibiyaata. Bari sartoo le maŋ timma, meŋ mu shurutu sihha. A te saha la i la karoo la hani i salita. Hani i salita. Masalan, n be misaaloo yitandi ɲiŋ kamma la puru a fahamoo si sooneyaa. Misilimoo, saloo waajibiyaata a ma fo a maŋ waajibiyaa? Meŋ salijii te a la, a waajibiyaata a ma fo a maŋ waajibiyaa a ma? Niŋ a salita, a maŋ salijii muta, a la saloo sahata walla a maŋ saha? A la saloo maŋ saha. I ye a faamu, bari a la salijii mutabaliyaa, fo yaŋ na saloo maŋ waajibiyaa a ma baŋ? Saloo waajibiyaata a ma le. Bari a la salijii mutabaliyaa, niŋ a salita, a la saloo te saha. Jee moyita. Wo kamma la kaafiroolu haqiqa, Ala ko, wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Bari a maŋ naa daŋ wo la, wa yuqimu salata wa yu'tu zaka. Wo kamma la a waajibiyaata i ma le. Naam, a waajibiyaata i ma le. Ala be yankankati la salibaliyaa la siniŋ sooma. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku min al-musallin wa lam naku nut'imu al-miskin. Naam, wo kamma la Ala be yankankati la, fo a te yankankati la. Niŋ a maŋ waajibiyaa i ma, deŋ a be yankankati la muŋ ne la? I ye a faamu le? Bari a te saha la niŋ n ko a ta ko i ye a ke al-islam. Ka a tariyandi al-aql, hakkiloo. Naam, wo si naa, wo le mu ɲaamatooyaa. Wo kamma la saloo maŋ waajibiyaa ɲaamatoo ma, Ala la kiilaa ko, wal majnun hatta yufiq, sallallahu alayhi wa sallam. Kalaa sikata ɲiŋ ma le, rufi'a al-qalam an thalath. An thalathatin. A be kono, wal majnun hatta yufiq. I ye kalaa cika ɲiŋ kamma la ka ɲiŋ maa wara jawo maa ka a safee ɲulu. Naam. A be wolu kono ɲaamatoo, fo janniŋ a la ɲaamatooyaa be bo la a bala, a be kalamuta la, sondoo be mumuru la a kaŋ. Wo kamma la, fo hakkiloo si tara jee. Hakkiloo ye tara jee. Ɲiŋ jootaa bee le mu. Fo ɲaamatoo saloo waajibiyaata a ma baŋ? A maŋ waajibiyaa. A maŋ waajibiyaa. Wo le moo meŋ ye a loŋ ko, wo le na moo meŋ ye a loŋ ko a maarii baalikuyaata, a be baalikuyaa la waatoo meŋ na, a maarii ɲaamaata le biriŋ wo waatoo. A faata ɲaamatooyaa kono. Ali la miira fee laahira, wo maarii la kuwo be tara la ɲaadii? A maŋ baalikuyaa. I ye a faamu de? A ɲaamaata, fo a faata ɲaamatooyaa kono. Bari silaŋ fo Ala be a dundi la arijana, waraŋ a be a dundi la jahannama? Haa. Lonnaalu diyaamuta, arijana duŋo buka ke wo ɲaama de. Arijana duŋo, a buka ke wo ɲaama. Naam. A misaali be ke masala, moo meŋ ye a loŋ ko, komi kaafiroolu le diŋo maata, a maarii maŋ baalikuyaa, a faata qabla al-bulugh. Laakira a be duŋ na arijana, waraŋ a be duŋ na jahannama? Niŋ misilimoo diŋo mu, a maarii banta, misilimi diŋo le maata, janniŋ a ka baalikuyaa, a be duŋ na arijana, waraŋ a te duŋ na arijana? A be duŋ. Bari silaŋ kaafiroo diŋo duŋ? Wo le na lonnaalu la kumoo meŋ bambanta jee haqiqatan. I ye a faamu le? Wo le mu ɲiŋ ti, wo mu Sheikh Ibn Baz ɲolu la kumoo ti, wo le mu ɲiŋ ti i be ikhtibar la, i be exam la. Ala si yaamaroo dii i la, ite meŋ ye a loŋ ko i ɲaamaata le janniŋ i ka baalikuyaa, a si ke noo ɲiŋ ti i ye a fo i duŋ jahannama. Hani meŋ maŋ ke jaŋ, niŋ i balanta wo ka a tara hani ite, i be baalikuyaa la waatoo meŋ na, i ɲaa nama nama, ite be ke la balannaa le ti Ala bulu. I si i fayi jahannama kono. Wallahu a'lam, wo mu lonnaalu la kumoo doo ti. Naam. Fo hakkiloo ye tara i bala. Majnun. Naam. Bari niŋ ka a tara ko moo meŋ ye a loŋ ko a maarii baalikuyaata le, silaŋ a baarata. Janniŋ a ka a baalikuyaariŋ koolaa a ka baaroolu ke, a ɲiŋ maa jawo maa, bari biriŋ temboo meŋ ye a loŋ ko ɲaamatooyaa naata boyi a kaŋ, a faata ɲaamatooyaa kaŋ. I be a konti bo la muŋ ne la, janniŋ a ka ɲaamaa, a la wuccoo. Wal majnun hatta yufiq. Naam. At-tamyiz, ka kuwolu bo ɲoo to, kamma la dindiŋ koroti korotoo. Fo saloo waajibiyaata a ma le baŋ? A waajibiyaata a ma le baŋ? A sahata a ma le, waraŋ a maŋ saha a ma? A si sali noo le haqiqatan. Fo dindiŋ koroti korotoo korota sali la le baŋ? Jaabiroo meŋ to a si sali. I ye a fahaamu, a si sali noo haqiqatan. Fo Ala kiilaa maa sallallahu alaihi wasallam, ali ye dindiŋolu yaamari saloo la li sab'in. Biriŋ sanji 7, waatoo a baalikuyaata le baŋ? Maariŋ baa, wo kamma la a si sali noo le haqiqatan. I ye a fahaamu. Bari silaŋ, comme misaali fee, fo wo joo to saloo maŋ a kunna waajibi le ti baŋ? A maŋ ke a kunna, bari silaŋ a la saloo si saha noo baŋ? Dindiŋo maŋ baalikuyaa sali la, a la saloo si saha noo baŋ? Haa? A la saloo si saha noo. Bari niŋ baraaji buka safee ate to, silaŋ a be safee la jumaa le? Wuluulaa. Hal hadha hajj? Qala na'am, wa laka aw wa laki ajr. Naam. Khalas, wo kamma la komi ɲiŋ joo to nindiroo be jee, i be a nindi la saloo la, bari muŋ ne ye a mira i buka baraajoo soto jee? A maŋ ke practice ti de. Pratique kenseŋo. Wadi. Naam. At-tamyiz, fo a si kuwolu bo ɲoo to. Wo kamma la a kana ke dindiŋ mereŋo ti, a maŋ waajibiyaa a kunna, meŋ ye a loŋ ko a maŋ kuwolu bo ɲoo to muumee kele fata. A maŋ a loŋ meŋ janita, meŋ sunkanta. At-tamyiz. Raf'ul hadath. Koso jaatantaŋo ye cika a maarii bala. Feŋ fula be jee, i ɲanta bo la ɲoo to le. Kosoo mu, koso jaatantaŋo be jee, i ka meŋ too la al-hadath. Kosoo be jee, meŋ koso jaata a ma, i ka meŋ too la al-khabath, aduŋ i maŋ kiliŋyaa. I maŋ kiliŋyaa. Bari lonnaa doolu fota fo i ye fatoo ke i teema. Kiitii la karoo. Naam. Al-hadath, wo le mu koso jaatantaŋo ti. N be misaaloo la, koso jaatantaŋo, imma a ke hadath asghar, waraŋ a ke hadath akbar. Niŋ foɲotoo fintita moo koomoo to. Ali ye a fahaamu? Muŋ na a ɲanta koomoo kuu la le baŋ? A maŋ ɲaŋ na jee kuu la sax. Bayiri hadath faŋo jaatoo maŋ ke, muŋ na kosoo le mu hadath faŋo ti. Ali le fenkoo faŋo foɲotoo. Niŋ a fintita a maadamoo la sitifaanoo la, a maarii ɲanta a kuu la le baŋ? Haa? A maarii maŋ ɲaŋ na a kuu la sax. A bota daameŋ to fanaŋ, a maarii maŋ ɲaŋ na wo to fanaŋ kuu la. Woto silaŋ a ka a kuu muŋ ne kamma? Hadath, wo le mu a ti. Koso jaatantaŋo le mu a ti meŋ ka seneyaa tiɲaa. Wo kamma la, fo a maarii niŋ salijii be a la, salijiyo tiɲaata le. Ali ye jee moyi, ali ye hadathoo loŋ. Hadath, koso jaatantaŋo. Niŋ foɲotoo fintita moo koomoo to, fo a ɲanta a koomoo kuu la le baŋ? Jaabiroo meŋ ti hani. Foɲoo fintita a maata sitifaanoo meŋ na, a ɲanta jee kuu la baŋ? Hani. Bari silaŋ niŋ seneyaa be a la, seneyaariŋ seneyaa baa, a bee le tiɲaa. Naam, seneyaariŋ seneyaa baa, a bee le tiɲaa. Hadath. Janaaboo bota moo la. Janaaboo dinkiraa, a ye wo kuu. A te a baloo bala abadan. I ye a fahaamu le? Fo a maarii si salijiyo muta noo a sali baŋ wo joo to? Jaabiroo meŋ ti hani, bayiri hadathoo le be jee. Koso jaatantaŋ, bari koso jaatantaŋ baa le mu. Meŋ ye a loŋ ko muŋ ne si a wulindi noo, fo a baloo muumee la bee kuu. I ye a fahaamu? Bari silaŋ janaaboo le ye a bala, hani janaaboo lonnaa doolu ko, doolu ko kosoo. Wo sahih, wo le mu ɲiŋ ti a be seneyaariŋ, niŋ n ko janaaboo wo le mu mani. I ye a fahaamu? Silaŋ niŋ a maŋ tara a baloo bala, a fintita daameŋ to, a ye wo to kuu le, bari wo ɲaa wo ɲaa a si sali noo baŋ? Silaŋ a ka i kuu muŋ ne kamma? Hadath. Wo kamma la i ye hadath loŋ ne. Ŋa a bala ŋa hadathoo loŋ. Koso jaatantaŋo. Silaŋ muŋ ne mu koso jaatamaa? Al khabath. Wo imma a ye tara i jaatoo bala. I ye a fahaamu le? Ate mu feŋ ne meŋ ye a loŋ ko hissi, imma ka sunkaŋ, i ka a sunkaŋ noo, wo ka jee noo le, i faŋo ɲaa ye a je a fele. A fele. Wo le mu khabath. I ka a fo a ye fanaŋ najaasa. Wo kamma la imma a ye ke i jaatoo bala, waraŋ a ye ke i la sitifaanoo bala, waraŋ a ye ke i la sali dinkiraa bala. Waraŋ a ye ke i la sali dinkiraa bala. Lonnaa doolu, komi i ko ɲiŋ bee mu sartoo le. Hadath, raful hadath, a mu sartoo, izalatu najasa, meŋ mu al khabath, i ko wo fanaŋ mu sartoo le. Hani ka a tara ko meŋ bambanta, raful hadath, wo mu sartoo le ti, bari izalatu najasa, wo mu waajiboo le ti. Muŋ ne mu daliila ti? Lonnaalu ye daliiloo sabati. Ala kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ko, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Ala te moo kiliŋ na saloo muta la ali kono, niŋ ka a tara ko a maarii ye koso jaatantaŋo soto, hatta yatawadda, fo a maarii si salijiyo muta. Wo le la Abu Hurayra hadiisi fiilaa ye a ɲininkaa muŋ ne duŋ mu hadathoo ti. A ye a fo a ye komiŋ ko imma fuusi kunaŋo a ye wo le bula, imma foɲoto kenseŋo le waraŋ a kumata le. Fusa aw durat. I ye a fahaamu le? Hadath. Hadath. Koso jaatantaŋo. Ɲiŋ joota ko حتى يتوضأ, lonnaalu ko خرج مخرج الغالب، والنص إذا خرج مخرج الغالب فلا مفهوم له. Hadath, ɲiŋ joota ko حتى يتوضأ, wo le koto diŋ ka a tara ko hadathoo meŋ, salijii mutoo le ka a wulindi, koso jaatamaa meŋ, salijii mutoo ka meŋ wulindi. Bari silaŋ niŋ a keta hadath akbar, muŋ ne ka wo wulindi? Wo lemu bala muumee kuwo. Bari muŋ ne ka siyaa, muŋ na salijii mutoo le waraŋ janaaba kuwo? Salijii mutoo, sallaa bee le ka salijiyo muta, meŋ ka a muta noo. Bari fo sallaa bee le ka janaaboo kuu baŋ? Abadan. I ye a faamu, sallaa bee le ka salijiyo muta luŋ wo luŋ. Fo moo bee le ka janaaboo kuu luŋ wo luŋ? Biriŋ meŋ te hani. I ye a faamu, kamma la, ɲiŋ joota a fo حتى يتوضأ، لا مفهوم له. Ka a fo ko niŋ a ye hadathoo soto, aduŋ hadathoo ka ke akbar, a ka ke asgar, wo koto maŋ a yitandi komi niŋ i ye hadath akbar soto, ɲanta salijoo le ma, wo ye wasa, la. I ye a faamu? La. خلاص? Ɲiŋ joota ko لا يقبل. Ala te a muta. Wo kamma la sartoo le mu, puru la Ala batoo ye muta fo i si hadathoo bondi i bala. Wo keta hadathundiŋ ne ti baŋ, koso jaatantaŋo domandiŋ meŋ be ko foɲoto buloo, waraŋ meŋ warata, meŋ be ko yilisi yeloo, meŋ be ko wuluu yeloo, meŋ be ko janaaboo. Meŋ be ko janaaboo. Silaŋ khabath duŋ, najaasa. Lonnaalu ko Ala kiilaa صلى الله عليه وسلم naata hadiisoo to. Ala kiilaa niŋ saayiboolu be saloo la, a la samatoolu bondi, a ye i landi a maraa la saloo kono. I fanaŋ ye i taa bondi, i ye a landi i maraa la. Sali koolaa Ala kiilaa صلى الله عليه وسلم a ko i ye ko, muŋ na ali ye ali la samatoo bondi? Ko a la fambaa faŋo je a la samatoo bondi ka a landi a maraa la, n fanaŋ ŋa a bondi. Saayiboolu jiibee keeyaa kaŋ Ala kiilaa صلى الله عليه وسلم, hani i maŋ a loŋ a ye a ke muŋ ne kamma. Naam. Ala kiilaa صلى الله عليه وسلم naata i kibaari, Jibril عليه الصلاة والسلام, wo le ye n kibaari ko n na samatoo koto, kosoo be jee. Wo kamma la ŋa a bondi wo le kamma la. Bari a jiibee Ala kiilaa صلى الله عليه وسلم, biriŋ a be duŋ na saloo kono, samatoo koto kosoo be jee, fo kosoo te jee, khabath a be jee. A niŋ a dunta saloo kono. Biriŋ i ye a kibaari, a ye a bondi le baŋ, a ye saloo kuntu le baŋ? A maŋ saloo kuntu. A maŋ saloo kuntu, bari a tententa saloo la. Bari a la a londi wo koolaa, fo a maŋ a bondi baŋ? A ye a bondi le. I ye a faamu le? Wo kamma la ɲiŋ joto mu londi baa ti. Haqiqatan. Lonnaalu ko waajibaatoo niŋ ka taa ka boyi le, تسقط عند العجز. عند العجز. Naam. Waajibaatoolu ka boyi le niŋ ka a tara ko moo korita a maŋ a ke noo. A ka boyi. Naam. A ka boyi jaahiliyaa sababu kamma la. Naam, a ka boyi temboo doo. Wo kamma la ɲiŋ joota kiilaa صلى الله عليه وسلم, a jiibee saloo foloo samatoo kono kosoo be jee, a ye saloo coko a bala samatoo kono, samatoo maŋ tara a siŋo to muumee kele fere. Silaŋ niŋ sartoo mu, saloo be tiɲaa la, wo saloo te tiɲaa la, i lafita ŋa misaaloo dii le. Moo be saloo la, a maarii ye salijiyo muta. A ye salijiyo muta. Bari a naata koyi a ma saloo kono kati ko nte de, ŋa salijiyo muta, bari salijiyo muta furiŋ koolaa la, nte taata jonkoŋo la, jala mutoo la. Ŋa n faŋ seneyaa, bari n maŋ naa salijiyo muta koteke. A be tenteŋ na saloo la? Haa? A te tenteŋ na abadan. Fo a ye saloo kuntu, a ye salijiyo muta, bayiri muŋ ne mu hadath. لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. A fele ite maŋ salijiyo, aduŋ hadathoo ye i soto. A fele, hadathoo ye i soto. Naam. Misaaloo si wuluu ɲiŋ joota, musoo be, a diŋo be bamburiŋ koto, a be saloo kaŋ. Dindiŋo ye sumunu a kaŋ, a be saloo kono. Bari a la kumbitira mu, waraŋ a la tika, waraŋ feŋ doo meŋ a si a bondi noo a bala, dindiŋo ye sumunu wo le kaŋ. Dindiŋo, a loŋ ko dindiŋo ye sumunu, bari niŋ a maŋ a bondi a bala, a la saloo tiɲaata walla saloo maŋ tiɲaa? A loŋ ko dindiŋo duŋ ye sumunu a kaŋ. Niŋ a maŋ a bondi, a be tiɲaa la walla a te tiɲaa la? A be tiɲaa la. I ye a faamu? Silaŋ niŋ a ye a bondi, a te tiɲaa la. Niŋ sali koolaa la, a naata salita, a la samatoo kono feŋ be jee, a be saloo kono, a la saloo maŋ tiɲaa, fo biriŋ nte moo ye ka a bo jee le. A bondi jee. Ɲiŋ maŋ a loŋ. I ye a faamu le? Wo kamma la i fatoo jee le. Silaŋ i be duŋ na saloo kono. I ye a faamu le? I ye a loŋ ko, n na ɲiŋ dendiyo de, dindiŋo ye sumunu a bala le. Bari i naata ɲiŋ ne, i maŋ wo dendiyo bo, i salita a fee, sali koolaa, i la saloo tiɲaata walla a maŋ tiɲaa? A maŋ tiɲaa. Bayiri, إزالة نجاسة. I ɲinata le, i maŋ a kalamuta. Moo maŋ salijiyo muta, a ɲinata ko a maŋ salijiyo muta, a dunta saloo kono, saloo tiɲaata walla a maŋ tiɲaa? A tiɲaata. لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. Ŋa a miira jee koyita. I ye a miira n ka taa teŋ ɲaama, n la miira feŋ si a baŋ noo baŋ, ŋa wo meŋ be tomboo la le. Fo ŋa a be beteyaa la teŋ. A naafata. A naafata. Naa. Wo kamma la ŋa a miira ŋa n buloo maa domandiŋ. Halas, ahaa, n be muŋ ne to, sarti jumaa? Aha, wo le mu muŋ ti? Raf'ul hadath. Ŋa doo fanaŋ laa a kaŋ luulunjaŋo, wo le mu ɲiŋ ti? Izalat an-najasa. Izalat an-najasa. Fo kosoo fanaŋ ye wuri. Doo ɲiŋ satrul awra, ka ŋa ayiboo sutura. Sallaa ŋa ayiboo ɲanta sutura la. Bari feŋ fanaŋ na meŋ mu suturalaŋ ti, ɲiŋ jooto kumbaata baake. I ye a faamu le? I si musu keebaa je, a maarii be sali la, masha Allah, a je ko waramba baa le beteyaata saloo fee. Bari waramba baa jaŋ be yeleriŋ, jaŋ be yeleriŋ. I ye a faamu le? Niŋ a be looriŋ, karatantaŋolu bee be banta. Niŋ a be jimbiriŋ, karatantaŋolu bee be banta. Sartoo timmata fo sartoo maŋ timma? Sartoo bari silaŋ a la saloo muŋ ne mu? Zero. Zero. Naa. Dendiyendiŋolu be a la kumbitiraŋo to, kumbitiraŋo danta bulu tuwo le to jaŋ. Bulu kaloo bee be banta, biriŋ bulu ko jaŋ, nononkuŋo to fo jaŋ, wo bee be banta. A maabota le baŋ? A la saloo, a tiɲaata le, zero sax. A maarii be sali la a la siti faanoo ka meŋ too la see-through, m maŋ a loŋ fo ali ye wo loŋ ne baŋ. I ye a faamu le? A la siti faanoo feeyaata le, a muruta a kee je fanaŋ. I ka a baloo loŋ siti faanoo be banta la fo koyimaa lem, fo finmaa lem, fo jambakere lem, hani a baloo be jambakere le. I ye a faamu? A salita wo siti faani siifaa, wo ye ŋa ayiboo sutura le baŋ? Niŋ a be laariŋ ŋa ayiboo kaŋ, saa ŋa ayiboo keeɲaa faŋo fo noo moo le, wo nte baŋ? I ye a faamu? Wo kamma la niŋ a maarii salita wo ɲaama, dabeŋ ɲanta muuri la, a maŋ jee bee muuri, a la saloo, a sartoo tiɲaa, satrul awra, ŋa ayiboo maŋ sutura. Ŋa ayiboo maŋ sutura. Naam, niŋ kewo mu ka bo a batakuŋo to ka taa kumbaliŋ fuloo to, kumbaliŋo maŋ bula, i ye a faamu le? Bari ko misaali fee maarii si feŋ duŋ saloo kono, niŋ ko kumbaliŋo maŋ bula, i kana sinkuntoo fanaŋ duŋ, niŋ i jimbita hani saayiŋ, i wutoolu, kumbaliŋo ye santo ka finti. Niŋ a fintita, i la saloo keta ɲaadii le? A tiɲaata, bayiri i maŋ ŋa ayiboo sutura. I maŋ ŋa ayiboo sutura, kamma la i si i paree. Bari niŋ musoo le mu, a baloo bee ŋayi le. I ye a faamu, fo ɲaadaa, aniŋ bulu, kaŋ fuloo, lonnaalu ye wo kumoo fo. Naa, lonnaalu ye wo kumoo fo. Kamma la, yaara musoo ɲanta i tiba la le, niŋ ka a tara a be sali la, siti faanoo ɲiŋ ye kuliyaa, kewo fanaŋ siti faanoo ye kuliyaa, siti faanoo kana ke siti faanoo meŋ feeyaa jawota fo a kee je le, a kana ke wo daa, a si ŋa ayiboolu fanaŋ muura. A si beteyaa baake fanaŋ, hani a ye ŋa ayiboolu muura, bari a ye sutura fanaŋ. Feŋo doo be jee, a ye ŋa ayiboo muura, a maŋ sutura, wo maŋ ɲiiɲaa saloo kono. Masalan, moo doolu la saloo ka tiɲaa i bulu, maarii ɲolu maŋ a loŋ. A maarii ye simiisoo le duŋ. N be misiree kono. A maarii jimbita, bari niŋ a jimbita simiisoo bee ka wura le, fo a juu horonkoo kono ka finti. A la saloo, zero. Aduŋ be siyaariŋ sallaa le kono de. Wallahi lazim. I ka a maarii je i be jimbiriŋ a kooma, niŋ a ye i ɲaa fayita, i ka i ɲaa bondi jee. Naa, a la saloo tiɲaata. I ye a faamu? Siti faanoo doo fanaŋ be jee, wallaahi a maŋ ɲiiɲaa, saloo ka jimbi a la ɲaa tiliŋolu la. I maarii ye ɲiŋ kuriti jaŋ de teriŋo duŋ, i maŋ naa dendiyaa baa muura i koomoo kaŋ. Ka jimbi wo ɲaama, temboo doo be niŋ moo doo jimbita, a wutu bala fuloo te, moo la a la hay niŋ i be saloo ɲiŋ jiibee, i ye a yitandi i la le. I ka soroŋ ne, i ka dabata fuloolu soroŋ ɲoo bala le. Bari doo le, dabato doo be jaŋ, dabato doo be jaŋ. Kurutoo fanaŋ i naata le de teriŋ wo ɲaama, niŋ i be a kooma, muŋ na a ɲiiɲaata le baŋ? A muluŋo jawuyaa baata le saloo kono haqiqatan. Naa. Wo kamma la saloo be a la ɲaa tiliŋo la, dukare siti faanoo ye ke siti faani ti, meŋ yiriwaata le, meŋ suturata fanaŋ. Satrul awra. Naa. A be a kono qibla, fo si ɲaa istiqbalul qibla, fo si ɲaa tiliŋ Kaaba maafaŋ. Kaaba maafaŋ. Bari lombaliyaa kamma la a si boyi i ma, i maarii maŋ a loŋ i be wula kono, i maŋ a loŋ daameŋ mu Kaaba ti. I si loo i ye sali, i ye i ɲaa tiliŋ waati wo waati. Temboo doo be fanaŋ a si boyi moo ma, meŋ be ko moo lem, i ye a muta keloo le kono, i ye a siti. I ye a siti ɲaama, a te a ɲaa tiliŋ noo la qibla, aduŋ wo jee te i bali la saloo. Naam, wo te i bali la saloo la. Hani i be wo to le, i buka sali jiyo muta noo, i si sali. Faqidu tahurayn, a maarii ka sali le. Wo le mu moo meŋ foota seneyandirlaŋ fula la. Tahur aniŋ tuhuru maŋ kiliŋ yaa. Tahur, wo le mu seneyandirlaŋo. Meŋ be ko wadu aniŋ wudu maŋ kiliŋ. Tuhur, wo le mu faŋ seneyandoo faŋ. Tahur, wo le mu seneyandirlaŋo. Wadu, wo le mu salijii mutaraŋ jiyo ti, lonnaa doolu la kumoo. Doolu ko hani wadu, wo le mu jiyo mutlaqan, doolu ko hani wudu, jiyo, wadu, jiyo meŋ ye a loŋ ko a dookundita salijii mutoo to, ka wo le too la wadu. Lonnaalu ɲiŋ kumoo muumee la bee fo. I ye a faamu le? Wo kamma la faqidu tahurayn, hani i ye wo meŋ siti teŋ. a te a ɲaa tileŋ noo la Kaaba la, a te salijii muta noo la, a te teyimaamu ke la noo la, wo te a bali la saloo ye boyi a. Wo te a bali la saloo ye boyi a. Naa. Wo kamma la silaŋ niŋ moo be sitiriŋ wo ɲaama. Jihadi keloo kono maarii be wo le to. Keloo duuta, fo ka saloo boyindi i ma le baŋ. Ala ko فرجالا أو ركبانا. Ali siŋo kaŋ, ali si sali noo. Ali be seleriŋ selenkaŋ feŋo kaŋ, ali si sali noo. I ye a faamu, a naata fasaroo to, مستقبلين القبلة أو مستدبريها. Ali ɲaa be tilindiŋ Kaaba maafaŋ, waraŋ ali ɲaa maŋ tara tilindiŋ Kaaba maafaŋ. Naa. Keloo kono be wo le to. I niŋ i la kidibaa, wo te i bali la saloo. A te i bali la saloo. Waraŋ i maarii naafili saloo le, i be taama wuloo kaŋ. I la selenkaŋ feŋo, Ala kiilaa صلى الله عليه وسلم a ka tara naafiloo la a la selenkaŋ feŋo kaŋ. Naam, hani i be faloo le kooto. I si tara jee, Ala kiilaa صلى الله عليه وسلم waatoo tankandoo jiibee de. Hani taama wuloo kono be seleriŋ selenkaŋ feŋ kaŋ, ɲiŋ bee ka a bee balundi Ala batoo la. Wo la n na misilimoo maŋ ɲaŋ na feeyaa la waatoo la. Naa. Naa. Misilimoo maŋ ɲaŋ na feeyaa la waatoo la. Naa. Fo koorita hani i be motoo le kono, i maarii ye tara feŋ boodi boodi la i daa kono, waraŋ i tara feŋ karaŋ. Naa. Bari ntolu moo feŋolu, ntolu la waatoo, ntolu ka waatoo tiɲaa baake le haqiqatan. Waatoo kummaa baata le. Naa. Wo joo to, lonnaa doo le meŋ be ko Abdullahi ibn Umar, masalan, ɲiŋ si ɲiiɲaa, niŋ i be saloo kumaasi la kooma, i ye a londi foloo, i ɲaa tiliŋ qibla la. Wo ko wo le ye kabar. A ɲaa tiliŋ daa wo daa silaŋ. Ite be tara la naafiloo doroŋ, i be jiimi la, i be wuli la. I be jiimi la, i be wuli. I be jiimi la, i be wuli. Naa, استقبال القبلة. Wo fanaŋ be, a be sartoolu kono. Naa. Ɲiŋ be sartoolu kono fo waatoo si sii. Saloo waatoo. Diyaamu jamaa fanaŋ be dendiŋ wo la haqiqatan. Bari ka a tariyandi, doo ɲiŋ meŋ mu ŋaniyoo fanaŋ ti. Wo ŋaniyoo maŋ ke fooroo lem, komi doolu ka a fo ɲaameŋ, wo nte. Bari i ka a muta i sondomoo le kono. Sali waatoo meŋ siita fo salifanaa le, waraŋ alansaroo le meŋ siita saayiŋ ne, waraŋ julujoo taa lem. Ŋaniyoo ɲiŋ te fo si wo bee bondi jee. Niŋ julujoo mu, i be a muta la i sondomoo kono ko ɲiŋ mu meŋ ye n daŋ ka wo le juloo joo, i ye wo muta i sondomoo ɲiŋ kono. Naa, ɲiŋ ne mu tariyandiroo ti saloo la sartoolu. Saloo la tunkuŋolu, foloo foloo, kaloo, moo ye fanaŋ meŋ si loo noo, a daa ye ke farila saloo fanaŋ ti de. Sunna saloo hani i si tara, niŋ a diyaata i ye i sii, bari loolaa la baraajoo la haafoo i si wo soto. Naa, i si sii noo. I la selenkaŋ feŋo i si a ke noo jee, bari fariloo fo i si loo le. Ɲiŋ joo to kummaata baake. Silaŋ ko loo mu tunkuŋo ti. A jiibee Allahu akbar foloo ɲiŋ be saloo le kono, fo a te saloo kono baŋ? A be saloo le kono. I ye a faamu le? Loo mu loolaa meŋ si loo ke noo fariloo kono, i maarii ɲanta saloo ke la, i maarii loorintoo. Wo la n na mistake be moo doolu bulu, m be naa je meŋ leetita saloo kono. Ɲiŋ be mistake kono, moo doolu be jee, niŋ i leetita saloo kono, naata i ye a tara le maamoo jimita. Niŋ i niŋ wo koronto baa naata, Allahu akbar foloo, i ye a loŋ ka a ke ɲaadii? Allahu akbar. Ɲiŋ mu mistake le ti. I be loo la le i ye tiliŋ, Allahu akbar. Wo koolaa jimoo fanaŋ na Allahu akbar, niŋ wo noonoota, Allahu akbar. Wo si tu noo jee lonnaa doolu la kumoo kaŋ niŋ tariyaa warata. Bari ɲiŋ doo, Allahu akbar foloo ɲiŋ, niŋ i maŋ wo ke i maarii maŋ duŋ saloo kono, aduŋ i be a ke la le fanaŋ i loorintoo fanaŋ. I be a ke la le i loorintoo. Kamma la niŋ i maarii si loo noo fariloo, i be loo la a kono. Bari niŋ i taata dulaa to, meŋ be ko i be kuluŋo le kono, pileenoo waraŋ baa kono kuluŋo, i maŋ naa loo noo, wo temboo si sii laa juuroo kamma le. Barama be i la, i si sii, wo siyo ɲiŋ ko ka sii ɲaameŋ, niŋ i be teyiyaa la, i ka a ke ɲaameŋ, i si sii noo. Tarabbu fanaŋ fota, wo le mu ka kooraajali sii. Naam, a be na moolu ye kooraajali siyo loŋ ne. Kooraajaloo ka siŋolu bula ɲoo kono teŋ, wo koolaa kooraa la teema teŋ. At-tarabbu. Naam. Aha, ale. Aha. Dendiya koyitee, naam. Aha, i mayi. Naam. Tarabbu. I maarii laa juuroo saata i ye sii noo teŋ, ate be siitoo saloo. Naam. I ɲanta loo la le. Naam. Ɲiŋ be saloo la tunkuŋolu kono takbiratul ihram. Allahu akbar. Allahu akbar. Niŋ i naata i dunta saloo kono, i maŋ wo ke, i maarii la saloo tiɲaata. M bota daameŋ to, moo doolu be jee, wolu niŋ alimaamoo niŋ, bari m be naa futa la jee, niŋ Ala ye n so waatoo la, m be futa la jee. I ye a faamu? Allahu akbaroo ɲiŋ, i maarii be a ke la looriŋ, a mu saloo la tunkuŋolu le ti. A be saloo la tunkuŋolu kono, Fatiha, ka a karaŋ. Aduŋ ɲanta Fatiha karaŋo beteyandi la de. Lonnaa doolu futata faŋ, wolu ko Fatiha kono shadda 14 wo le be jee. Niŋ i ye shadda kiliŋ boyindi, i la saloo si tiɲaa. I ye a loŋ koleyaata le. Naa, a jiibee bismillah, waraŋ niŋ ko arrahman, shaddoo be raa kono. Silaŋ niŋ ko araman, ɲiŋ joo to nte maŋ kiliŋ boyindi, ŋa shaddoo boyindi le, ŋa haa fanaŋ, a jiibee araman, araman. I ye a faamu le? A garaawuta le de. Niŋ wo arrahman, arrahman, i maŋ a karaŋ noo, aduŋ i si wo bo noo le, karandirilaalu be siyaariŋ, ite tentendi la rahman fee, i la miiroo fee, a maarii ka sali le baŋ? A maarii buka sali. Wo kamma la fo i si Fatiha, i si a karaŋo beteyandi, haqiqatan. A la ke tunkuŋo to, kamma la fo lonnaa doolu futata, i ko niŋ i be alimaamoo kooma, a maarii filita Suratul Fatiha kono, meŋ be ka aayoo fili, a be ke la i kuŋ na waajiboo ti. Ka a hakkili bulandi a la. Ka a hakkili bulandi a la, ɲiŋ kamma la a si a karaŋ. A be bayiri tunkuŋo le mu a ti saloo kono. Tunkuŋo le mu a ti saloo kono. Kamma la diyaamu jamaa lonnaalu ye meŋ fo, bari moo si a tu wo to, ka Fatiha karaŋ. A be wo le ɲaama, jimoo, i ka meŋ toola rukuu, tunkuŋo le mu a ti, aniŋ ka maafaa jimoo koolaa, ɲiŋ joo to kummaayaata baake. I ka moo doolu je, foloo foloo niŋ i be jimi la, jimoo ɲiŋ, i koo ɲanta tara la temberiŋ. I te i kuŋo yuuku la duuma baake, i te i kuŋo sikandi la, bari moo doolu fele, wolu ka jimi teŋ. I buka futa. Bari moo doolu fanaŋ, wo tanoolu, wolu ka wo le ke, doolu ka lafi le i kuŋo bula la i simbara fuloo teema. Ali buka wolu je baŋ? I ye a faamu le? Naa. A bee fanaŋ niŋ sembe baa fanaŋ kara, i ka a maarii je niŋ a keta teŋ. Fo a ye a kuŋo yuuku, i ye a fo a kuŋo a be a dundi a simbara fuloo teema. Abadan la. I ye a faamu? Wo mu tunkuŋo ti, bari a maŋ daŋ wo la, at-tuma'ninatu fihi, ka maafaa to. Wo le mu ɲiŋ ti i be jimi la le, i jimiriŋ koolaa fo suufoolu muumee la fanaŋ bee ye tembe, i ye tenkuŋ. A te ke la nte ko be ka kete teŋ. Niŋ moo jimitita a wulita, a ye saloo tunkuŋo tu jee. A ye saloo tunkuŋo tu jee, wo kamma la a la saloo a tiɲaa. Bayiri i ye tunkuŋo tu, i ɲanta jimi la le, i ye maafaa jimoo to, wo le mu fo suufoolu muumee la bee ye tenkuŋ, woto i ɲanta wucundiŋ ke la jee le ko. Tunkuŋo to. A maŋ naa daŋ wo la, niŋ i wulita ka tiliŋ, wo mu saloo la tunkuŋo, jimiriŋ koolaa m be wuli la le ŋa tiliŋ, saloo la tunkuŋo le mu a ti. Bari ka maafaa wo loo fanaŋ to. Nte ke la teŋ, komi saayiŋ niŋ n keta teŋ, ŋa wuli ŋa ke teŋ, ŋa jii duuma. Wo nte, abada niŋ i ye a tu jee, i ye wo tumaaniina tu jee, i ye saloo la tunkuŋo tu jee, i la saloo, a tiɲaata. Bari jelu le be jee meŋ ka wo ke? I ye a faamu? Naam. Moo doolu niŋ i lafita saloo ka kuwo je la, waraŋ saloo a sindamaa, i buloo be naafiloo la. Naafiloo. Wallahi ŋa doolu je, wolu doolu faŋ mu alimaamoolu le faŋo ti, wallahi l-azim. Naa. Temboo doo be ka a maarii je, a maarii ye naa komi saŋa dulaa, a be siiriŋ wolu to. Kumata ko kaari kundankoolu maŋ naa, kaari kundankoolu maŋ naa, buru ye naa kaŋ kula faŋ a moyi la sipika to. Haa, kaari kundankoolu la alimaami baa faŋ a naata le, saayiŋ ŋa a miira a be saloo la. La hawla wala quwwata illa billah. Naa. Wallahi si jari ye, niŋ i ye a je sali la, i ye a video ɲiŋ kamma la i ye taa, i ye a yitandi i diŋolu la, aniŋ i mamariŋolu. Saloo la kaawakuuyaa sababu kamma la. Aduŋ ko wo le mu alimaamoo fanaŋ ti. I ye a faamu? Jimi te futa la, feŋ feŋ ne te futa la saloo kono, a la saloo zéro. Naa. Zéro. Sujidoo mu saloo la tunkuŋo ti. I ye sujidi suufoo worowuloolu kaŋ, nuŋo ye baŋ kooma, fondaa ye baŋ kooma, buluteetewolu, kumbaliŋolu ye tara looriŋ, siŋolu, sinkondiŋolu ye tara cojiriŋ bankoo ɲiŋ to. Wo sujidoo waatoo ɲiŋ kono, i ye a yitandi a la jaŋ wala a tambi la, wo le mu ɲiŋ ti maarii buka i kono batoo la i wutu fuloo kaŋ. Bari i buka i laa fanaŋ ko. Naa, janniŋ n ka naa doolu ye n ɲininkaa ko n ko ustaasi, ŋa sali ɲaa la je, n na jaamaŋ kono, m buka ite je i ka sali wo ɲaama de. Aduŋ doolu ka i yaa ke i la, n ko a ye muŋ ne sali ɲaa mu wo ti? A ko n ye ko doolu be je wolu ka i laa le. A ko n ye fo niŋ alimaamoo sonkota wo la je. N ko a ye daŋ na tambita. Ala kiilaa sallallahu alaihi wasallam niŋ a be sujidi la, i ko a ka a kono batoo jamfandi a wutoo la le, a buloolu jamfandi, hani i be a kooma i si a daba koto koyoo hayina. Bari i maŋ a fo a ka i laa le ko. I ye a faamu? I maŋ a fo a ka i laa le. Wo kamma la i buka saba daŋ na tambiri ka ne kono batoo la. Bari doolu fanaŋ, niŋ i ye wolu fanaŋ je, wolu fanaŋ mu ɲinnu fanaŋ opposite le. I ye a faamu? I si moo je le ko, ɲiŋ wallahi masters wo le be a bulu tubaabu karaŋo. Bari niŋ a be sali la, a kono batoo a ka wo laa wutu fuloo kaŋ. I ye a faamu? A ye ɲoŋ tomboloo. Doolu fanaŋ niŋ i be sali la, wallahi, maa loŋ a ka muŋ ne ɲaŋkonkoŋ. Maa loŋ feŋko ɲaŋkoroŋ. Maa loŋ m be a fo la ɲaamiŋ kaŋo. Ntolu ka a fo kaŋo. Doolu ka a fo ɲaŋkoŋ, fo ɲaŋkoroŋo le m be fo meŋ. Hani, i ye a loŋ ɲaŋkoroŋo be, bari kaŋo, n be kaŋo le. I ka a fo a ɲaadii? Saayiŋ n na dindiŋolu buka a fo a ye kaŋo, ka a fo a ɲaadii? Ŋarap, i ye a faamu le, m be wo sinkondiŋ jamaalu soto. I ka a je la bari i ye suraŋ suraŋ ɲoo kono, lombaliyaa sababu kamma la. I ye a faamu? Wo sujuudoo, tunkuŋo le mu a ti saloo kono, aduŋ ka maafaa fanaŋ, a te ke la ɲiŋ kete i ye wuli. Niŋ i keteta i wulita, i maŋ maafaa, i ye saloo la maafaa, i ye saloo le muna tu jee, saloo la tunkuŋo, i la saloo, a tiɲaata. I la saloo tiɲaata. Wo tunkuŋo, niŋ i ye sujuudoo ɲiŋ ke, ka wuli ka sii, wo fanaŋ mu tunkuŋo le ti. Bari i be wo siyo fanaŋ kono, fo i ye maafaa jee. A te ke la i ye sii ɲaama, wo joo to i ye sabi jee, i be siiriŋ naŋ. Ɲinnu bee niŋ duwaaraŋolu le mu faa. Muŋ na ite ka wo fo le baŋ, wallahi i buka a fo. I be maafaa la siyo to le, wo le mu yeŋ ti suufoolu muumee la bee timma. Sujuudi fulanjaŋo be jee kotenke, i ye naa wo fanaŋ ke wo ɲaama. Niŋ i bota wo to, tayyaa labaŋo, a be saloo la tunkuŋo, ka sii ka tayyaa labaŋo. Wo fanaŋ be saloo la tunkuŋolu le kono. Salaamu aleykumo, hani a be ke la kiliŋ ne ti, wo le mu tunkuŋo ti, assalaamu aleykum, hani a mu kiliŋ ne ti. A si ɲiiɲa i maarii ye fulanjaŋo laa jee, haqiqatan. Bari dulaa doolu to maa jaŋ sonkoo kata, sila alimaamoo doolu, komi bari Imam Malik la madhaboo to be jee, salaamu aleykum kiliŋ, assalaamu aleykum. Temboo to i si a je alimaamoo ka salaamu aleykum, alimaamoo, Rabbana muta la, saba, salaamu aleykum, sa wo si siiɲaa fula. I ye a faamu, a keta fula ti, maadaama fuloo sabatita. Bari niŋ i danta kiliŋ ne fanaŋ, a maŋ ke i la saloo ɲiŋ, i la saloo tiɲaata le. Ɲiŋ be tunkuŋolu kono hani saayiŋ tartibul arkan, fo si tunkuŋolu bulandi ɲoo nooma, karaŋo koolaa lem, jimoo kana ke, jimoo koolaa lem, sujuudoo kana ke, fo a ye bula teŋ. Naa, ɲiŋ ne mu sutiyandiroo ti meŋ be dendiŋ tunkuŋolu la. Saloo la waajibaatoolu, i siyaata, i be waajibaatoolu kono. Allahu kibaroolu bee, meŋ maŋ ke takbiratul ihram, wo le mu kabari foloo ti. Allahu kibar toomaalu, wolu be saloo la waajibaatoolu kono. Sami Allahu liman hamidahu, lonnaalu ko wo fanaŋ be a kono. Rabbana wa lakal hamd, wo fanaŋ be saloo la waajibaatoolu kono. Niŋ i jimita ka subhana rabbiyal azim meŋ fo, aniŋ niŋ i sujudita subhana rabbiyal aala, lonnaalu ye wo fo, ko wo fanaŋ be saloo la waajibaatoolu kono. Naa, wo kamma la moo ɲanta ɲolu tu la jee, moo maŋ ɲaŋ na ɲolu tu la jee, ɲanta i karaŋ na le. Naa, tayyaa teema kundankoo aniŋ ka siya ka a ke, lonnaalu ye wo bee konti, wo bee be saloo la waajibaa. Lonnaa doolu hani ka sali Ala la kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam, tayyaa kono, doolu ko wo fanaŋ be saloo la waajibaatoolu kono. Niŋ i sujudita de, i wulita ka a fo rabbi ighfirli, rabbi ighfirli, lonnaalu ko wo fanaŋ be, lonnaa doolu ko wo fanaŋ be saloo la waajibaatoolu kono. Niŋ i sujudita, i wulita i siita, wo siyo kono, rabbi ighfirli, hani a be daŋ na wo le. I ko wo be saloo la waajibaatoo kono. Ɲiŋ ne mu kunto sutiyandiroo saloo la waajibaatoolu ti. Naa, silaŋ, niŋ ka a tara ko moo meŋ ye a loŋ ko a maarii ye feŋ tu ɲolu kono. Sunnoolu siyaata, baaroolu aniŋ wo fenkolu kamma la, a kana ke kele ti n dammaalu teema, fo a maarii ka a buloo laa sisoo to le. Meŋ fisaata i ye sali Ala la kiilaa ka sali ɲaameŋ, sallu kama raaytumuni usalli. Wo kamma la komi wolu n kana fitinoo bondi n dammaalu teema wo kuwo doolu la haqiqatan. Bari ŋa a ke haqiqatan. Naa. Silaŋ sujuudu sahwi niŋ a lafita komi n si duŋ jee, waraŋ niŋ a lafita n si ate dukundi, ŋa alimaami koomalankoo la alihaaloolu fo domandiŋ. Aniŋ moo meŋ ye a loŋ ko i ye a daŋ saloo kono. Ali be ɲaadii? Ŋa a foloo wo le. Naa. Alimaami koomalankoo. Silaŋ ite kiliŋ te, bari jamaa kono naata wo le to. I naata wo le to. Alimaamoo niŋ a la alimaamoo. Aniŋ a niŋ a koomalankoo. Alimaami koomalankoo niŋ a la alimaamoo alihaaloo. Lonnaalu ye feŋ naani fo jee. Saabandiroo, ka dukundi alimaamoo ye a ka i daŋ. Waraŋ ka alimaamoo kaaɲaŋ ɲooyaa. Waraŋ alimaamoo la baaroo, ka a nooma ate la baaroo koolaa. Ali ŋa a foloo, alimaamoo, meŋ ka a faŋ ke alimaamoo kotoo ti. Saabandiraa. Naa. Alimaamoo kotoo. Wo le mu ate le ka alimaamoo saabaŋ kuwolu. Naa. Niŋ alimaamoo saabaŋ kuu to, niŋ tawoo kaŋ ne mu, i maarii la saloo tiɲaata. Niŋ i ye tawu le, i la saloo tiɲaata. Niŋ i ye a saabu Allahu akbaroo la, Allahu akbaroo ɲanta i lamoyi la le faŋ, alimaamoo ye a fo Allahu akbar, hani i maŋ ɲaŋ na alimaamoo kambeŋ ɲooyaa la Allahu akbaroo faŋo le to. I niŋ a buka a fo ɲoo la, abadan. Naa. I niŋ a buka a fo ɲoo la. Niŋ i ye alimaamoo saabu Allahu akbar foloo la, ite maŋ duŋ saloo kono faŋ. Aduŋ moo doo si a fo ko fo de wo buka ke baŋ, a ka ke. I lamoyi m be alihaaloo busa la. Temboo doo be moo doolu ka tara jee le, i ye a faamu le. Moolu be ne, i be looriŋ puru ka saloo wulindi, saloo wulindi la fo a banta. Ate ye moo doo moyi Allahu akbar, ate ye a miira alimaamoo le ka a fo Allahu akbar. Ate ye a fo Allahu akbar. Wo koolaa alimaamoo ye a fo Allahu akbar, ate buloo be tu la teŋ ne. Ali mistakeoo jiibee, i la saloo zéro. Naa, i ye a faamu le. Bayiri ite ɲumaa le ka sali duŋ. Bayiri alimaamoo ye wo saabaŋ ne. I ye a faamu. I ye alimaamoo saabaŋ. Wo le ye a tinna ɲiŋ jooroo ɲiŋ nukta kumbaa baata. Naa. Silaŋ niŋ a keta tawoo le kaŋ ti, i maarii la saloo tiɲaata le. Bari silaŋ niŋ a keta jaahiliyaa le kaŋ ti, waraŋ ɲinoo. Ali ye a faamu. I la saloo maŋ tiɲaa. Foninkaayaa ko le la juuroo bota. Wo le kotoo mu muŋ ti? Wo le kotoo mu muŋ ti? Niŋ i la laa juuroo bota, i ɲanta alimaamoo nooma la le. Niŋ ka a tara ko i maŋ a nooma, wo temboo la saloo tiɲaata. Masalan, m be misaaloo fo le. Moo jimita janniŋ alimaamoo ka jimi. Bayiri ate ye moo doo le moyi, wo ka Allahu akbar, ate ye a miira alimaamoo le ka jimi. Muŋ na mistakeoo nte wo mistakeoo nte? I ye a faamu. Bari a naata a loŋ ko ɲiŋ nte alimaamoo ti. Bayiri a je ko moolu mennu bee be laa la, wolu bee maŋ jimi. I ye a faamu le. I la laa juuroo bota le fo a maŋ bo? A bota le. Ite be wo jimoo kono, alimaamoo fanaŋ jimita. I tuta jimiriŋ, i niŋ alimaamoo tententa ɲoo la, i la saloo zéro. Ko la laa juuroo bota le. I ye a faamu. Fo niŋ i mu jaahiloo ti, i maŋ a loŋ ko kuwo ɲanta muru la le. Bari silaŋ niŋ ka a tara ko i be londiŋo la, i la duŋ laa juuroo bota, i la laa juuroo meeta, wo le mistakeoo. Silaŋ i ɲanta muŋ ne ke la, niŋ nte jimita, ŋa doo laa Allahu akbar, ŋa a miira alimaamoo le ka jimi. M be jimiriŋ wo ɲaama. N naata a loŋ ko alimaamoo nte, because moolu mennu bee be n daala, wolu bee maŋ jimi. M be wuli la le ŋa loo. M be wuli la le ŋa loo, ŋa naa alimaamoo nooma. Niŋ m maŋ wuli ŋa loo, aduŋ ŋa kiitiyo loŋ ne, n na saloo a tiɲaata. N na saloo a tiɲaata. Naa. Wo kamma la niŋ alimaamoo ɲiŋ saabaŋ, a keta mistakeoo le kaŋ ti, waraŋ a keta jaahiliyaa le kaŋ ti, i maarii maŋ a loŋ, wo temboo i be muruŋ na le ka alimaamoo nooma. I be muruŋ na le ka alimaamoo nooma, ɲiŋ jooroo kummaayaata baake. I maarii kana alimaamoo saabaŋ. Ka alimaamoo saabaŋ tawoo kono junuboo lem, bari moo si a fo a be junube baalu le faŋ kono. Bari silandiroo naata jee, Ala kiilaa sallallahu alaihi wasallam a ko ali kono, kiliŋ te sila, Ala kanta, ka hadiisoo tariyandi, kanta kuŋo ke faloo kuŋo ti, waraŋ sawuroo, faloo sawuroo. Ɲiŋ mu yankankaroo le ti, wo nte baŋ laakhira. Wo kamma la a be junube baa la, a be wo le kono. I maarii kana alimaamoo saabaŋ. Naa. I buka alimaamoo saabaŋ ɲaameŋ, i buka danna tambi dukundi alimaamoo la wo le ɲaama fanaŋ. Lonnaalu diyaamuta wo fanaŋ. Niŋ i maarii dukundita alimaamoo, fo alimaamoo ye i daŋ tunkuŋ muumee la aduŋ tawoo kaŋ ne mu, i la saloo tiɲaata. Masalan, moo doolu ka a miira niŋ i be alimaamoo kooma, sooroo ɲanta futandi la le doroŋ. Ite be jee, ite daa maŋ tariyaa, alimaamoo daa tariyaa. Ite kuma la ɲiŋ alimaamoo la saloo tariyaata jawu ke. Wo alimaamoo jimita, ite be i la karaŋo la, i kunfaarimmaa. Fo alimaamoo jimita, a wulita teŋ, fo a ka naa je, ite ko ka naa jimi, i la saloo zéro. Jumaa le ko i ko ɲanta a timmandi la? I la alimaamoo le. I lamoyi niŋ i lafita, i dammaa be saloo la, i si sali wo ɲaama. Bari silaŋ i be alimaamoo le kooma, ate le mu mansakewo ti. Fo i ye bula a nooma. Naam. Fo i ye bula a nooma. Wo kamma la niŋ ka a tara ko a ye i daŋ tunkuŋ muumewo la, a ye i daŋ jimi muumewo la, a jimita, temboo doo baa a ka ke, wo nte bana tana ti. Komi i maarii ye dukundi domandiŋ, bari i ye alimaamoo tara tunkuŋo kono le. I ye a faamu le? M be looriŋ, Fatiha, n ka wo le karaŋ, bari meŋ tuta jee aaya kiliŋ, alimaamoo jimita. Aaya kiliŋo ɲiŋ ŋa a je ko niŋ ŋa a futandi, i si alimaamoo tara jimoo kono, a futandi. Baasi t'a la. I si a futandi noo le, alimaamoo la jimoo koolaa i fanaŋ ye naa jimi, maadaama i be a tara la jimoo kono le. Bari niŋ a be wuli la le, a be i daŋ na, alimaamoo nooma. Alimaamoo nooma. Bari silaŋ niŋ a keta mistakeoo le kaŋ ti waraŋ jaahiliyaa, i ɲanta bula la a nooma le. Maadaama a maŋ tara mistakeoo ye siye soto daameŋ. Niŋ n maŋ misaaloo ɲiŋ nte koyi noo. Masalan, moo be juma saloo, a be alimaamoo kooma. Ate jenfa baata, alimaamu, moolu siyaata, silaŋ kuraŋo taata. Alimaamoo la Allahu akbar, ate maŋ a moyi. Komi ate be a moyi la waatoo meŋ na, alimaamoo be karaŋo la. Kuraŋo taata. Ate niŋ mennu bee be jee, itolu buka ali maamoyi, bari a la kumakaŋo ka wo le moyi, bayiri kafoo warata. Itolu be looriŋ wo ɲaama, itolu la alimaamoo, i be karaŋ na, alimaamoo ka suuratul Juma, a be wo le karaŋ kaŋ. Ye, itolu be looriŋ, itolu ye a miira hani saayiŋ alimaamoo be karaŋo la. Kuraŋo naata naa, i ye a moyi alimaamoo ka a fo kaŋ ke, wala dallin. I naa wala ali diina kiliŋo meŋ kata, i be a loŋ na komi saa woto alimaamoo be Arikaŋ fulanjaŋo le ko, wo nte baŋ. I ye a faamu? I niŋ alimaamoo fatata mintoo le loo kono, a ye tara mintoo le loo kono. Silaŋ alitolu niŋ alimaamoo be tenteŋ na le. Ali ye jelu le soto alimaamoo fee Arikaŋ kiliŋ? Alimaamoo la Arikaŋ fuloo, wolu le be kafu la, i ye ke alitolu ye jelu ti Arikaŋ kiliŋ. Wo kamma la niŋ alimaamoo salaamu aleykum ta, fo ali ye naa Arikaŋ kiliŋo ɲiŋ joo. Ali si naa Arikaŋ kiliŋo ɲiŋ joo. Bari kuraŋo taata, n be looriŋ alimaamoo fee. Faatiha karaŋ a be wo le la. Nte be looriŋ, n be looriŋ, n be looriŋ. Kuraŋo naata naa, ŋa a moyi a ka a fo ko, sami Allahu liman hamidahu, a tara nte be looriŋ. Yaara alimaamoo taata le fo a jimbita, a wulita, a ka wo fo sami Allahu liman. Nte be muŋ ne ke la? I ye a faamu le? Kana bula alimaamoo fee ka jimbi duuma. Abadan. I be muŋ ne ke la? Ite fanaŋ loorintoo. I ye a loŋ alimaamoo jimbita le, i fanaŋ be jimbi la le. I ye i la karaŋo ke, i ye wuli, i ye naa alimaamoo bayindi sujudoo kono jaŋ. Niŋ i ye a soto daameŋ. Hani niŋ a ye i daŋ tunkuŋ fula, maadaama a maŋ i tara dulaa to, a ye i fili daameŋ. A miira jee koyita. Jee koyita wo jee maŋ koyi? Ŋa a seŋ ka ku. Alimaamoo ye nte daŋ. Bari a la n daŋo mistake le. Ŋa misaaloo yitandi la, komi kuraŋo le taata. N be looriŋ alimaamoo fee, a ko wala dallin, ko amiin, wo tembo kuraŋo taata. I ye a faamu? Bari n be jee, n naata alimaamoo ye, a ka a fo ko sami Allahu liman hamidahu, aduŋ nte be looriŋ. Nte ŋa a miira ko alimaamoo maŋ jimbi muumee kele fele. Silaŋ n be muŋ ne ke la? Ate ka sujudoo le bayindi, fo n fanaŋ be sujudi la wo joo to, ŋa a fo ko haa, jimoo, nte, wo ye nte daŋ, nte te wo ke la koteŋ. Bayiri kuraŋo le taata. Wo nte de. I ye a faamu le? Ite fanaŋ loorintoo fanaŋ be jimbi la le. I fanaŋ ye wuli, i ye alimaamoo tara daameŋ to motoo kono, i ye bula a fee jee. Jee koyita. I ye a faamu le? Bari silaŋ nte be looriŋ ne, alimaamoo wala dallin. Kuraŋo taata. Nte tu la looriŋ, nte tu la looriŋ, fo ŋa alimaamoo ka alhamdulillahi rabbil alamin. Woto a, muŋ ne mu ɲiŋ ti? Arikaŋ fulanjaŋo le mu. A ye n tara mintoo le, a ye n tu looriŋ, a ye n tara loo kono le. I ye a faamu? Silaŋ fo n be a fo la ŋa alimaamoo bayindi baŋ? Bayindiri te jee, silaŋ i niŋ a be a kupi la ɲoŋo la le. I ye a faamu le? Niŋ wo le arikaŋ fula, alimaamoo la arikaŋ fulanjaŋ, silaŋ wo mu ite kiliŋ ne ti. Hani niŋ a ye i tara sabanjaŋo le kaŋ, alimaamoo la sabanjaŋ, wo bee le be kafu la ɲoŋ ma, a ye ke ite jelu ti? Kiliŋ. Alimaamoo salaamu aleykum diŋo koolaa, meŋ ye ite daŋ, i ye naa wo joo. Jee koyita. Halas. Silaŋ ŋa alimaamoo saaba, ŋa wo fo. Ka alimaamoo saaba. Ka dukundi alimaamoo, ŋa wo fo. Ka alimaamoo kambe ɲooyaa. I ye a konna, a maŋ ɲaŋ na ke la. Bari feŋ fula, lonnaalu ye i buloo coodi ko niŋ i ye alimaamoo kambe ɲooyaa wo to, i la saloo te saha la. Wo maŋ ɲiiɲaa, i maŋ ɲaŋ na alimaamoo kambe ɲooyaa wo to fereŋ, Allahu akbar foloo aniŋ salaamu aleykum. I be i lamoyi la alimaamoo la Allahu akbar koolaa, i ye kabari. Alimaamoo la salaamu aleykum koolaa, salaamu aleykum labaŋ. I maarii fanaŋ i naa salaamu aleykum. Lonnaa doolu ye a fo, i si a fo niŋ a ko assalaamu aleykum, i fanaŋ fo assalaamu aleykum, salaamu aleykum fanaŋ jafa. Bari i ko meŋ ɲaata fo i ye i lamoyi fo a ye tasliima taanoo bee ke. A ye salaamu aleykum fuloo bee ke, koolaa i si naa salaamu aleykum. Bari ɲiŋ baara doolu ye a koyi le, i maarii kana alimaamoo kambe ɲooyaa. Wo to silaŋ i ɲanta muŋ ne ke la, ka alimaamoo nooma saata. Bari ɲiŋ nooma saatoo, moolu ka mistake meŋ ke jee, wo siyaa baata, moolu feŋ baa ka alimaamoo kambe ɲooyaa. Ka bula alimaamoo nooma, a ka ke ɲaadii le? Ɲiŋ joo to kummaayaata baake. Niŋ alimaamoo be jimoo le kaŋ, a be jimoo kaŋ, a maŋ jibi foloo, nte ŋa a nooma jee, wo mu alimaamoo kambe ɲooyaa doo le ti. I ye a faamu? Wo kamma la n ka muŋ ne ke, niŋ alimaamoo jimbita, niŋ alimaamoo boyita bankoo to, fo a faŋo loo bankoo to, wo temboo le nte fanaŋ ka naa boyi. Ala kiilaa sallallaahu alayhi wa sallam, a la saahiboolu be a fo la, Ala kiilaa ka taa la jimbi fo a ye boyi bankoo to, ntolu kono kiliŋ buka a koo jenkendi puru ka jimbi fo a la sujudoo koolaa. Wo kamma la moo jamaa buka ɲiŋ ke haqiqatan. Wo le la alimaamoo ɲanta a loŋ na, a be sali Allahu akbaroo le faŋo ka fuɲaa, jiibee Allahu akbaroo ɲiŋ mu kuluŋo le ti. Meŋ ka i bondi tunkuŋ, ka i samba tunkuŋ. Masalan, silaŋ m be looriŋ teŋ, Allahu akbar, a ye n samba jimoo kaŋ. M be akbar, m be raa fo la meŋ to, alimaamoo ko, niŋ i ka sali ko, alimaamoo ko, mana ko ɲaata, he, ɲiŋ a ye raa fo le. Allahu akbar, a la jiimoo banta le. Wo temboo de fanaŋ i ye naa duŋ. I ye a faamu? Halas, jee moyita, m be teŋ. Allahu akbar. I ye a faamu? A te ke la ɲiŋ ti, n jimiriŋ koolaa, Allahu akbar. A te ke ɲiŋ ti looriŋo, n ka a fo Allahu akbar, wo koolaa n ka naa jimi. Bari a jiibee, jimoo niŋ a be taa ɲoo la le. Niŋ a ye jee faa, wo beteyaata baake. Niŋ a maŋ jee faa, bari a ye tara i teema looniŋ ka futa jimoo to. Jiibee. Allahu akbar. Wo temboo niŋ i ye a moyi, i be a loŋ ko silaŋ le maamoo futata, a jimita le. I fanaŋ ye naa fo Allahu akbar. Sujudoo. Allahu akbar. Fo ko bankoo to kaŋ. Niŋ a niŋ raa futata ɲoo la, wo beteyaata baake. Niŋ a niŋ raa maŋ futa jee, ka bo loo to, ka taa jimoo to, a ɲanta duŋ na i teema le, a ye jee faa. I ye a faamu? Wo kamma la i be alimaamoo nooma la le, a la baaroo koolaa, n ka alimaamoo nooma teŋ. Bari jelu le ka alimaamoo nooma teŋ? Wo dooyaata. I ye a faamu? Sako alimaamoo doolu mennu ye a loŋ ko komi niŋ i be saloo la, i lafita ka ɲiŋ sunnoolu naati jaŋ. Niŋ i ye Allahu akbar fo, i ye loo i la itidaaloo kono, ɲiŋ duwaalu bee samba la. Janniŋ ite be a fo la i jimita, ko ate ye a la dendiya baa bee paree dulaa, a bee kafu ɲoo ma. Janniŋ ite be futa, wo ate be duuma. Duuma de. Wo kamma la, ali ŋa alimaamoolu nooma. Bundaa doo ɲiŋ almasbuq, saabammoo, wo le mu meŋ alimaamoo ye a daŋ saloo kono feŋ ne. Foloo foloo, niŋ n ka a ko i ye a loŋ ko moolu be saloo kono, niŋ i bi naa, i niŋ kunfaa baa ye naa. I kana bori, hani tariyaa danna tambiriŋo kana, kunfaa taama naŋ. I ye meŋ tara jee, alimaamoo fee, i ye wo sali. Alimaamoo ye i daŋ meŋ na, i ye naa wo juloo joo. Ɲiŋ joo to a jiibee ɲininkaaroo be jee. I ye a faamu? Ɲininkaaroo be ɲiŋ joo to. Saara faŋ moo, alimaamoo si a daŋ noo saloo kono silaŋ. A maarii ye meŋ soto alimaamoo fee, fo wo le mu a la saloo foloo dulaa ti, waraŋ wo le mu a la saloo labaŋ dulaa ti? Lonnaa doolu ko a ye meŋ soto alimaamoo fee, wo le mu a la saloo labaŋ. Wo sahih, a ye meŋ soto alimaamoo fee, wo le mu a la saloo foloo dulaa ti. Wo le mu a la saloo foloo dulaa ti. Biriŋ a be duŋ na alimaamoo fee, a ye kabaroo meŋ ke, kabari labaŋ na waraŋ kabari foloo? Kabari foloo, wo nte baŋ? I ye a faamu le? Muŋ na wo le nte saloo foloo dulaa ti? Ŋa a miira kabaroo moo ka duŋ saloo kono wo le. Ate la kabaroo maŋ ke wo le ti baŋ? Naa, a la kabaroo mu wo le ti. Wo kamma la wo le mu a la saloo foloo dulaa ti. I bi naa meŋ sali la alimaamoo koolaa, wo le mu i la saloo labaŋ dulaa ti. Wo kamma la niŋ i maarii naata fitiri saloo, i ye alimaamoo tara arikaŋ kiliŋ, i ye wo le soto alimaamoo fee. Arikaŋ kiliŋ. I ye a loŋ wo ka karaŋ kulloo le kono. Naam, Faatiha fanaŋ si karaŋ noo jee, hani niŋ a dammaa karanta baasa te a la. Wo nte baŋ? Silaŋ niŋ n ka a ko alimaamoo salaamu aleykum, ite wulita, i ɲanta muŋ ne ke la? I ye meŋ soto alimaamoo fee, wo le mu i la saloo foloo dulaa, duŋ i ye arikaŋ jelu le soto? Arikaŋ kiliŋ. Wo siyo kono, niŋ i siita alimaamoo fee, niŋ alimaamoo be tayyaa la, i buka i dee, i fanaŋ ka tayyaa le. Saloo kono, ka ali ye a loŋ ko dee te jee. I fanaŋ ka tayyaa le. Naa. I fanaŋ ka tayyaa le. Niŋ i wulita, i ye arikaŋ doo ɲiŋ samba, i be sii la le, wo le mu i la arikaŋ fulanjaŋo ti, aduŋ i be tayyaa la le. Wo le mu i la tayyaa fulanjaŋo ti. Bari jee le faŋo mu i la tayyaa dinkiraa ti. Niŋ i wulita wo arikaŋo ɲiŋ na, i ɲanta Faatiha karaŋ na, i fella a kaŋ fanaŋ, aduŋ i ye a karaŋ bankewo kono. Bayiri wo le mu i la arikaŋ fulanjaŋo ti. I be labaŋ na meŋ sali la, hani i ye Faatiha dammaa karaŋ, wo ye i wasa le, bari i si a karaŋ kulloo kono, jee le mu i la saloo labaŋ dulaa ti. Lonnaa lawaaliyo meŋ, aniŋ lawaaliyo sababu, m maŋ lafi ka duŋ wo kono. Bari i si a muta komi ɲiŋ bambanta daliila to, lonnaalu la kuma to. I ye a faamu le? Ŋa arikaŋ kiliŋ soto fitiri saloo to. Alimaamoo salaamu aleykum diŋo koolaa, aduŋ m be tayyaa la, niŋ m be siiriŋ alimaamoo, m be wuli la ŋa arikaŋ kiliŋ samba naŋ, Faatiha aniŋ soora, waraŋ aayolu bankewo kono, wo le mu m be n kaŋo sika la a fele. Ŋa sii, ŋa tayyaa, ŋa naa arikaŋ kiliŋ sali. Hani ŋa Faatiha dammaa le karaŋ, bari ŋa a karaŋ kulloo kono. Niŋ ŋa soora sutulla a kaŋ fanaŋ, baasa te a la. Saafoo saloo ŋa arikaŋ kiliŋ soto jee, alimaamoo fee, m be wuli la ŋa arikaŋ kiliŋ samba naŋ. Ŋa Faatiha karaŋ, ŋa fella a kaŋ, bankewo kono ŋa sii, arikaŋ fula labaŋo, hani ŋa Faatiha dammaa le karaŋ, baasa te a la, aduŋ n si karaŋ kulloo kono. Bari jee le mu n na saloo labaŋ dulaa ti. Niŋ i naata, i be duŋ na saloo ɲiŋ kono, i ye alimaamoo tara alihaaloo meŋ to. Moo doolu ka naa mistake baa, niŋ i ye alimaamoo tara sujudoo kono, ka a je le a maarii ye jonkotondiŋ ke teŋ ne. A be tara la wo jonkotoo le kono fo a ye a je ko alimaamoo wulita le, waraŋ alimaamoo siita le. Naa, hani alimaamoo tara sujudoo le kono, i maarii be wuli la le, i ye Allahu akbar. I loorinto Allahu akbar, wo koolaa i ye a waliŋ sujudoo ɲiŋ kono. I ye alimaamoo tara ɲaameŋ, i ka sujudi wo le ɲaama. I ye alimaamoo tara meŋ sali la, i ka wo le sali. Moo doolu be jee ka mistake. Niŋ alimaamoo jimita, a wulita de, niŋ a fanaŋ naata, a fanaŋ ka Allahu akbar, ka fanaŋ ye jimi, a ye wuli, a ye alimaamoo boyindi. I buka a ke wo ɲaama. Ali buka moolu je ka wo ke? Wallahi doolu ka a ke. Niŋ i ye a tara alimaamoo jimita, a wulita, a fanaŋ bi naa le, a fanaŋ ye a fasuŋ jimoo ke a faŋ ye alimaamoo boyindi. I buka wo ke. Miriŋ alimaamoo jimita, a wulita, wo ye ite daŋ de silaŋ, warikaŋo ɲiŋ ye i daŋ. Wo ye i daŋ. Bayiri lonnaalu, jamaa baa la kuma to, fikiya lonnaalu, wo le mu ɲiŋ ti, niŋ i ye jimoo soto alimaamoo fee, i ye wo arikaŋo soto. A maŋ ke lonnaalu bee la kuma ti. I si wo loŋ jee, hani Alimaamu Bukhari, wo maŋ ke a la madhaboo ti. Hani Al Bukhari fanaŋ ye a la fansuŋ madhaboo soto. Naa? Wo maŋ ke a la madhaboo ti, wolu bulu, comme misaali fee, niŋ ka a tara ko alimaamoo, maadaama i maŋ Faatiha karaŋo aniŋ wo sifa moo bee soto, ma fo jimoo doroŋ ne mu, comme wo arikaŋo ye i daŋ. Hani ka a tara ko meŋ bambanta lonnaalu la kuma to, jelu le tuta jee? 15 le waraŋ 10. 15. Yaa, beteyaata. Halas. Silaŋ ŋa jee moyi. Naa, wo kamma la, i maarii ye a domaŋ domaŋ naŋ saloo kono naŋ. Naa. Niŋ i futata i looriŋ to, i ye kabari, wo koolaa i ye alimaamoo tara le haaloo meŋ to, i ye tara wo ɲaama. Moo doo si a fo n ɲe, nte bi naa waatoo meŋ na, silaŋ ŋa a tara moolu be safoo koto, safoo faata le, meŋ be n ɲaato. Moo jamaa le naata, n be loo la mintoo? Doolu ka a fo ali be loo la bulubaa le la, ali buka loo bulubaa. Ali ka loo alimaamoo tembe fee. I ye a faamu? Alimaamoo tembe fee. Moo doolu be jee, niŋ ɲiŋ safoo faa, niŋ i be safoo kumaasi la, ka taa kumaasi la, alimaamoo bulubaa be jaŋ. Hani, teema. Ali ka a kumaasi wo koolaa safoo ye naa buloolu wari. Bulubaa karoo, a kampaŋo, bulubaa karoo, aniŋ maraa karoo. A maŋ ke bulubaa, ali ka taa loo wo la. Naa, ntolu kunjaariŋo doolu, niŋ ŋa doolu tara i be looriŋ bulubaa la, n ka i waali ɲoo la ŋa naa loo teema. Naa, ɲiŋ kamma la a si ke karandi, bari niŋ i loota a fee jee, silaŋ moolu be a muta la, kaari faŋo fele, usaazi faŋo fele, biriŋ a naata a loota jee. Yaara woto a ɲanta kumaasi la bulubaa, a duŋ ɲanta ke la karandirilaa le ti, hani i la baaroolu to. Naa, safoo ka kumaasi teema le. Moo doo si a fo n ɲe, n naata safoo faata, nte kiliŋ ne mu, fo n be moo le saba la naŋ baŋ, a ye loo n fee baŋ? Jaabiroo meŋ to, lonnaalu la kuma, i kana moo saba. I kana moo saba. I si kuŋ ɲaato le baŋ, feere niŋ i si kuŋ jee. N maŋ kuŋ ɲaato, i ko n kana moo saba, n be muŋ ne ke la? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Loo i kiliŋ. Loo i kiliŋ. Wattaqullaha mastata'tum. Ali ye Ala la yaamaroo nooma, ali ye fata a la, ali la sembe daŋo la. I ye a faamu, yaamaroo to, i ye a faamu, fa'tu minhu mastata'tum. Yaamaroo la karoo. Idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Wo kamma la ite si meŋ noo, wo le mu ɲiŋ ti i kiliŋ ne mu, moo doo, i maŋ moo doo soto, silaŋ loo safoo ko. Kana moo saba naŋ ka bo ɲaato. I ye moolu la safoo be tiɲaa i bulu, i ye huwo ke ɲaato, aniŋ kuu jamaa, i ye moolu sondomoo dundi ɲoo to, mennu be safoo kono. Kamma la i kiliŋ ye loo. I kiliŋ ye loo. Naa. Silaŋ i naata hani saayiŋ, alimaamoo ye ite daŋ. Alimaamoo ye i daŋ saloo kono feŋ. N naata n be duŋ na waatoo, ŋa alimaamoo tara jimoo la, bari n naata n sikata saloo kono. Bari nte duŋ muna ŋa alimaamoo ŋa a tara a wulita le baŋ, waraŋ alimaamoo ŋa a tara jimoo kono baŋ, wo keeri keeroo bee la. Ali la miira fo a maarii ɲanta muŋ ne ke la silaŋ? N be sikaŋ sikandiŋ, fo alimaamoo ŋa a tara jimoo kono, waatoo a wulita le baŋ, wo ŋa a soto, wo sikaŋ sikaŋolu bee fo, seetaanoo ye wo dundi i sondoo ma ko silaŋ i maŋ feŋ muta noo. Niŋ i maŋ feŋ muta noo, i be kiliŋ ne taa la, wo kiliŋo wo le mu muŋ ti, wo le mu alimaamoo wulita le. Warikaŋo ye i daŋ. Alimaamoo wulita le, warikaŋo ye i daŋ. Bari sikandiŋ sikandiŋ koolaa, niŋ ka a tara a naata ko i ma ko, ŋa alimaamoo soto jimoo kono, n faŋo laata wo le la. A maŋ wuli faŋ, i be wo le muta la. I naata dankeneyaa ko, ŋa alimaamoo tara, n maŋ a tara jimoo kono, a wulita le, i be wo le fanaŋ muta la. Bari ɲiŋ bee fo i ye sujudoo ke, bayiri i sikaŋ sikanta le. I ye a faamu? I sikaŋ sikanta. Niŋ i sikaŋ sikanta, kiliŋ maŋ kara fuloolu bee be kaaɲandiŋ, wo temboo i be a muta la alimaamoo ye i daŋ. Bari i la sujudoo kono i be muŋ ne ke la? Qabila. Kaatu niŋ moo sikata wo nte baŋ. Fo domandiŋo le, fo waramaa la. Niŋ i ye domandiŋo taa, i ka muŋ ne ke? Qabila. Niŋ i maarii sikata, i naata dankeneyaa, i ka muŋ ne ke? Baada. Sikoo sababu kamma la. Sikoo sababu kamma la. Wo kamma la, a keta ɲaa wo ɲaa fo i ye sujudoo ke. I la wo sikoo sababu kamma la. Naa. N naata safoo kono. N be loo la safoo kono ɲaadii? Safoo ka tembendi tali kuloo la, a ka tembendi wo le. Aniŋ kaba kunkuŋo la, aniŋ sisoolu fanaŋ ye tembe. Safoo buka tembendi sinkondiŋ nuŋolu la. Bari jamaa be jee komi i la safoo tembendiŋo, wo fanaŋ mu mistake-o ti moolu bulu, i ka a muta safoo ɲanta tembendi la sinkondiŋ nuŋolu le la. Moo doo siŋo be jee, a siŋ dapatoo mu meetaroo ti, Ala ye a fo. I ye a faamu le? Ite taa mu centimeter 1 ti, i ko ŋa loo. Safoo be tembe la le? Safoo te tembe la. Bari niŋ ŋa tali kuloolu jiibee, niŋ karagoolu tembeta teŋ, safoo ka tembendi wo la, ŋa santo fanaŋ jiibee. Bari a maŋ ke, moo doo be jee siŋo be janfariŋ teŋ, ite siŋo be sutiyaariŋ teŋ. I ko ite niŋ, ite le be tara la ɲaato, wo ye tara kooma, wo nte baŋ? Muŋ na safoo be tembe la le baŋ? Safoo te tembe la. Wo kamma la ɲiŋ nuunewolu be niŋ ke kete, niŋ moolu ka loo noo a kaŋ kuu ke, wo si beteyaa baake. Nuunewo kaŋ niŋ n ka loo, tali kuloolu moo wo moo ka wo le loo nuunewo kaŋ. A fele safoo tembeta. Bari biriŋ nte moo be yela ko moolu ye nuunewo de, a si le ko sinkondiŋolu le be tara la looriŋ nuunewo kaŋ. Alitolu ko le safoo ye jenke. I ye a faamu? Ali faŋo ye wo le fo moolu ye. Ali safoo jenke le. Naam, bari wo moolu mennu be jee, fo ali la miira fee, wolu la siŋ dapatoo la janfoo be kaaɲaŋ na le baŋ? A te kaaɲaŋ noo la abadan. Wo kamma la niŋ n ka loo noo, ɲiŋ nuunewo meŋ keta a beteyaata, bari moo wo moo, ite la tali kuloo, i ye wo sumaŋ nuunewo la. Doolu ka V shape. Ha? Doolu ka V shape, ɲiŋ sinkondiŋ labaŋo. Aha. Ka wo le ke. I ka sinkondiŋ, komi i ka wo le lu. Sinkondiŋ labaŋo ɲiŋ. I ka wo le tembe. I ka wo le tembe. Bari meŋ siŋo mu meetaroo ti, sila ite taa mu centimeter 1 ti. Niŋ i ko niŋ wo le sinkondiŋ labaŋo, i ye wo tembendi, jumaa le be tara la ɲaato? Ite siŋ sutuntiyo. Ate be tara la kooma le. I kooma be tara la wo le haqiiqa la. Halas, wo kamma la wo jowo to kumbaata, n be safoo ɲiŋ tembendi la ɲaameŋ. Naa, niŋ i mu alimaami koomalankoo ti, i naata, alimaamu jumaluŋo lem, i ye a tara alimaamoo ye daadi kaŋ kiliŋ. I be muŋ ne ke la? Alimaamoo salaamu aleykum diŋ koolaa. Ali kaŋ kiliŋ. Silaŋ niŋ i ye a tara alimaamoo, i ye a tara sujudi labaŋo le kono, juma saloo, i be loo naŋ ne sali la, bayiri ite maŋ jumoo soto. Ayi, ma, ali kaŋ muumee, i maŋ wo soto saloo kono. Daa. Niŋ i maarii naata hani saa masbuukoo wo le mu ite ti. Alimaamoo ɲiŋ mistake ta, ali kaŋ luulu a ye wo le sali. A ye ite dunta ali kaŋ kiliŋ ne la. Silaŋ i be muŋ ne ke la? Bari i ye ali kaŋ naanoo soto a fee le. Ɲiŋ jowo to komi lonnaalu waaliita jee. Doolu ko i be wuli la le, ali kaŋ luuloo salliŋo koolaa, alimaamoo fee, i ye a loŋ i ye ali kaŋ naanoo bee soto a fee le. Bari ite be wuli la le, i maarii fanaŋ ye ali kaŋ kiliŋ sabati. Hani Sheikh Ibn Uthaymin, a ye meŋ tarjih, meŋ sembentuyaa, ko wo le bambanta, wo le sahata, wo le mu ɲiŋ ti, alimaamoo ye a ke mistake, biriŋ i ye naanoo soto alimaamoo fee, silaŋ ite wuli la niŋ i si luulunjaŋo ɲiŋ sali. Niŋ i si luulunjaŋo ɲiŋ sali. Niŋ i maarii naata, alimaamoo ye i daŋ saloo kono feŋ ne la, bari sujudoo naata alimaamoo soto. Sujudoo ye alimaamoo soto. Ali ye a faamu? Wo jowo to, niŋ kabula mu fo i si a ke alimaamoo fee. Meŋ sujudoo le meŋ ka ke janniŋ i ka salaamu aleykum. Fo i si a ke alimaamoo fee. Niŋ wo sujudoo sababoo keta i ɲaa la, lonnaa doolu, madhaboo ɲiŋ te, Imam Malik wo le mu ɲiŋ ti, i te wo sujudoo ke la, bari lonnaa doolu ye a fo i si wo sujudoo ke noo ite fanaŋ. I la keeriŋ koolaa alimaamoo fee, bari i la a ke alimaamoo fee, alimaamoo le nooma, aduŋ sujudoo ka ke saloo bandulaa le, wo kamma la i si a ke noo koteke. Lonnaa doolu ye wo kumoo fo. Niŋ baada le mu, silaŋ i te a ke la alimaamoo fee, niŋ alimaamoo salaamu aleykum de, bayiri a ka wo ke. Ite te wo sujudoo ke la, bari i fanaŋ na saloo bandulaa, maadaama a keta i ɲaa la, niŋ a maŋ ke i ɲaa la, i te sujudoo ke la, bari niŋ a keta i ɲaa la le, wo sababoo keta i ɲaa la le, i fanaŋ be sujudoo ke la, i fanaŋ na saloo bandulaa. Niŋ alimaamoo salaamu aleykum de, ite naata i ye ali kaŋ kiliŋ soto alimaamoo fee, alimaamoo salaamu aleykum de, yaara saloo ɲiŋ maŋ timma. Ali kaŋ naani saloo, walla ali kaŋ saba saloo, alimaamoo salaamu aleykum. Moolu ko subhanallah, janniŋ alimaamoo ka salaamu aleykum, biriŋ a salaamu aleykum, ite ye a miira saloo banta, ite wulita i fayi, pour que a ye i daŋ meŋ na ka wo joo. Alimaamoo fanaŋ ko, moolu ko subhanallah, alimaamoo naata wuli, silaŋ i be muŋ ne ke la? Fo i be a timmandi la i faŋo le baŋ, waraŋ fo i be alimaamoo nooma la? Ɲinnu kono i kiliŋ wo kiliŋ ke, lonnaalu ye a fo le, bari meŋ hawulamaata, wo le mu ɲiŋ ti, hani saayiŋ bula alimaamoo nooma. Niŋ alimaamoo ye a la saloo baŋ, meŋ ye i daŋ, wo ali kaŋ kiliŋo fanaŋ ye naa joo. Naa, niŋ ka a taa ko ite be alimaamoo ɲiŋ kooma, mistake-o ye alimaamoo soto, waraŋ laanjuroo ye alimaamoo soto. Aduŋ alimaamoo ye ite daŋ feŋ ne la saloo kono. Silaŋ alimaamoo ye ite buloo muta naŋ, a ye i tambindi, a ye ite ke alimaamoo ti. I be muŋ ne ke la? A sariyanta, Alakila sallallahu alaihi wasallam la saahibe baa Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, biriŋ Abu Lu'lu'at al-Majusi, biriŋ a ye a soo tamboo la, waraŋ jooraŋ na, a be a soo la waati subaa saloo le. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, a buloo fayi Abdurrahman ibn Awf, a ye wo le buloo muta, a tambindi, wo ye saloo tentendi moolu fee. Wo kamma la istikhlaafoo, a daata le. Bari i si a ke moo fanaŋ na meŋ ye a loŋ ko a maarii si ke noo alimaami ti fanaŋ ko. Aduŋ meŋ ɲiiɲaata fanaŋ, i si moo tambindi meŋ ye a loŋ ko maarii fanaŋ ye saloo kumaasi i fee. Bari silandiŋ ka a ko meŋ maŋ saloo kumaasi, masbuuqoo lem, komi m be bundaa meŋ kono. Lonnaalu be waaleeriŋ jee, munaŋ a be sali la alimaamoo la saloolu le ma, waraŋ a be sali la a faŋo la saloolu le ma? Naa. Niŋ i taata meŋ be ke Alimaamu Shaafi la madhaboo to, waraŋ Alimaamu Malik, waraŋ Abu Hanifa, wolu ko masbuuqoo, alimaamoo la saloo a be sali la wo le. Alimaamoo la saloo, a be sali la wo le. Ɲiŋ kamma la pour ka a fahamu noo, niŋ a ye a tara ko misaali fee, alimaamoo arakaŋ fulanjaŋo kono, alimaamoo teeyaata, problemoo alimaamoo soto, ate kafuta wo waatoo le. I ye a loŋ wo problemoo maŋ koleyaa baake. Bayiri niŋ arakaŋ naani saloo, niŋ a ye arakaŋ fula sali, meŋ niŋ arakaŋ naanoo soto alimaamoo fee, ate niŋ i bee be teeyaa la, wolu ye sii. Wolu ye sii. Meŋ tuta a ye jee, ate ye wo sali, niŋ a siita a teeyaata, wolu ye tara siiriŋ i be a batu kaŋ. Niŋ a salaamu aleykum daa, i fanaŋ ye salaamu aleykum. Lonnaa doolu ye a fo, sako Imaamu Shaafi, komi niŋ i lafita niyatul mufaaraqa, pour ka a fata ɲoo ye, salaamu aleykum faŋ ye, bari meŋ ɲiiɲaata wo lemu i ye a batu, niŋ a salaamu aleykum daa, i fanaŋ ye salaamu aleykum. I fanaŋ ye salaamu aleykum. Bari silaŋ, a? Niŋ i maŋ muŋ soto? Pour i maŋ a fahamu. I ɲanta a fahamu la le. Saloo lemu m bee la dookuwo le, wo kamma la alimaamoo, koomalankoo la alimaamoo bee le ɲanta a loŋ na. Naa, bari problemoo meŋ ti, i lamoyi ŋa misaaloo yitandi. Ite naata, alimaami koomalankoo le mu ite ti. I ye alimaamoo tara arakaŋ fulanjaŋo le kono. A muta arakaŋ naani saloo le ma. I ye wo arakaŋo soto alimaamoo fee, alimaamoo siita nuŋ teeyaa kono, laa juuroo alimaamoo soto. Alimaamoo bota jee, a ye ite buloo muta ko i ye tambi moolu fee. A jiibee, i ye a loŋ ite arakaŋ kiliŋ ne soto, wo nte baŋ? I be meŋ sali la ɲinnu fee, silaŋ wo le mu ite arakaŋ fulanjaŋo. Woto niŋ i be sali la i faŋo la saloo la, woto i ɲanta sii la, wo nte baŋ? Wo nte baŋ? Moolu ka jee moyi? Jee maŋ moyi. Arakaŋ fulanjaŋo, alimaamoo tara wo le to, a be arakaŋ fulanjaŋo saloo. I ye a faamu? Silaŋ, ŋa arakaŋ fulanjaŋo doroŋ ne soto a fee. Biriŋ ŋa wo soto a fee, ate siita pour ka teeyaa, wo temboo laa juuroo ye a soto. A ye nte buloo muta, a ye n tambindi. Silaŋ niŋ nte be sali la n faŋo la saloo la, arakaŋ kiliŋ ŋa wo le soto, woto silaŋ n ɲanta arakaŋ kiliŋ ne sali la ŋa sii, wo nte baŋ? Naa, because wo le mu nte la arakaŋ fulanjaŋo ti. Aduŋ ŋa meŋ soto a fee, wo le mu n na arakaŋ foloo ti. Wo nte baŋ? Wo kamma la lonnaalu waaliita ɲiŋ jiwo to. Lonnaa doolu, madhab moo jamaa, wolu ko hani, alimaamoo la saloo be sali la wo le. Muŋ ne mu i la daliiloo? جعل الإمام ليؤتم به. Bari Ibn Hazm ye waali ɲooyaa. A ko i ko ɲiŋ jiwo to alimaamoo haqiqatan, ite maarii be sali la i faŋo la saloo la. Waatoo baŋ. I faŋo la saloo, a ko be sali la wo le. Muŋ ne ye a tinna i be sali la i faŋo la saloo la? Wo alimaamoo meŋ جعل الإمام ليؤتم به, wo alimaamoo la saloo tiɲaata le fo, wo nte baŋ? Wo bota saloo kono. Bayiri laa juuroo ye a soto. A ko wo be suwo kono, a si ke noo wo be kuu ke kaŋ jee faŋ, meŋ niŋ saloo fatata baake. Silaŋ hani saa alitolu mennu be jaŋ, ali be tara la yaakaari wo le. A ko wo nte ko, wo kamma la komi i faŋo la saloo be sali la wo le. Naa, silaŋ niŋ ko be sali la i faŋo la saloo la, i be a ke la ɲaadii le? Wo le mu ɲiŋ ti, a jiibee arakaŋ kiliŋ ŋa wo le soto alimaamoo fee, laa juuroo ye a soto. Wo le mu ɲiŋ koomalaŋ dookuwo la arakaŋ fulanjaŋo. I ye a faamu? Silaŋ niŋ ka a tara ko nte wulita, niŋ ŋa arakaŋ kiliŋ samba naŋ, wo mu wolu la arakaŋ jelu le ti? Saba. A mu nte jelu le ti? Fula. Wo kamma la niŋ n sujudiita i fee, ŋa sujudoo ke, silaŋ m be m buloo maa la itolu ye le. I ye a faamu le? M be m buloo maa la itolu ye le. Ko nte be sii la le, wo nte baŋ? Silaŋ itolu be ke la ɲaadii le? I ye a faamu? Niŋ itolu, silaŋ itolu be wuli la, wo nte baŋ? Suwaalolu bi naa le, suwaalolu. Wolu ɲanta tara la ɲaadii le? I ye a faamu le? Ɲiŋ jiwo to, jiibee, niŋ ŋa teeyaa ke teŋ, itolu be sii la, nte be m buloo maa la itolu ye le. Itolu ye tu siiriŋ. Niŋ ŋa sujudoo ke i fee, ŋa sujudoo ke i fee, nte te teeyaa la. I ye a faamu le? Because komi nte ŋa arakaŋ kiliŋ ne soto, wo nte baŋ? Ŋa kiliŋ ne soto. Silaŋ wo kamma la komi n ɲanta m buloo maa la itolu ye sii. Niŋ itolu siita, silaŋ nte ŋa wuli ŋa n na arakaŋ kiliŋo samba naŋ, itolu be siiriŋ, ŋa teeyaa, niŋ n teeyaata i fee, silaŋ niŋ m be wuli la, too meŋ tuta n niŋ i bee ye wo labaŋ. Jee koyita fo a maŋ koyi? I ye a faamu le? Wo kamma la ɲiŋ, bari komi saayiŋ kuma doo kaŋ, i be alimaamoo la saloo ko, wo le m be muŋ ne ke la, wo le mu ɲiŋ ti m be arakaŋ kiliŋ ne samba la, wo le mu itolu la arakaŋ jelu ti? Itolu la, i la muŋ? I ye a loŋ laa juuroo ye alimaamoo soto, komi fulanjaŋo meŋ ŋa a tara a kono, laa juuroo ye alimaamoo soto wo le to. I ye a faamu? Wo kamma la fulanjaŋo, nte ŋa wo le tentendi, silaŋ niŋ ŋa wo tentendi, silaŋ nte be sii la le, i fanaŋ na siyo fee, because jee le mu alimaamoo la siidulaa ti, wo nte baŋ? Halas? Silaŋ niŋ i wulita kotenke, niŋ i be arakaŋ fula le sali la, jelu le tuta nte ye jee? Kiliŋ. Niŋ i be sii la, niŋ i be tayyaa, itolu ye sii ye n batu. Nte ŋa wuli ŋa naa arakaŋ kiliŋ samba naŋ, wo le mu nte la naaninjaŋo ti, ŋa tayyaa, i ye tara sii ye n batu, ŋa salaamu aleykum, fanaŋ ye salaamu aleykum. I ye a faamu? Ɲiŋ joo to moyi. Bari ɲiŋ joo to, comme misaalee fee, moo si meŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti Ibn Hazm la kumoo ɲiŋ, temboo doo be, i maarii te kuu noo la niŋ a maŋ ke wo ti. Misaalee fee, niŋ n naata ŋa moo tara, alimaamoo ye nte tambi, nte maŋ a loŋ alimaamoo faŋo ye jelu le sali. I ko ŋa alimaamoo la saloo ŋa tenteŋ wo la, n maŋ a loŋ a ye jelu le sali. N be muŋ ne ke la? Fo a kotota ke la? A maŋ kotota ke la. Naa. I ye a faamu le? Naa, misaalee fee, komi misaalee fee, nte naata, nte maŋ a loŋ, komi arakaŋ labaŋo la njuuroo, salifanaa arakaŋ labaŋo, dumbu saloo la wala, i ye a faamu? Silaŋ nte naata n kafuta alimaamoo fee jee. I buka loudspeaker, i buka wo use, bituŋ ka a moyi ka a fo Allahu akbar, hani i ka wo le lamoyi, i ka wo le fo. Motoo naata, nte dunta motoo loota daameŋ, niŋ n kotota naŋ n dunta saloo. Wallahi, n maŋ a loŋ alimaamoo be daameŋ. I ye a faamu? La njuuroo alimaamoo soto, alimaamoo ye nte buloo muta, i ko ŋa sali alimaamoo la saloo. N be sali la a la sali jumaa la, n maŋ a loŋ a be daameŋ. N be muŋ ne ke la? N faŋo taa n be sali la wo la. I ye a faamu? Wo kamma la alimaamu koomarankoolu la kuu be i bulu jee. Naa. Niŋ i la siidulaa be daameŋ to, i be sii la jee, i ye n batu ŋa n taa ke. Niŋ i ye naa labaŋ ɲoo. Jee koyita. Naa. Wo kamma la waatoo banta le, ŋa loo jabi. جزاكم الله خيرا. جزاكم الله خير.